Tide na di 27th de ɔf Epril 2023. Sierra Leone, 62. Wɛnɛva dis de kin kam na dis platfɔm, yu gɛt pipul dɛn we kin aks di sem kwɛstyɔn we da wi prins bin de aks jisnɔ fɔ se, wetin de de fɔ sɛlibret? Natin nɔ de fɔ sɛlibret. Way wi fɔ sɛlibret? Ɛn ɔlwez, if yu na day kam bak nɛks ia, dis patikyula de, yu go yɛri a tɛl yu se yu gɛt layf, so yu fɔ sɛlibret. Wɛn dɛn de kɔnt kɔntri dɛn na di wɔl, no mata usay wi fɛn wisɛf, dɛn de kɔnt Salon. Nɔto so? Ivin wɛn di prɛsidɛnt de flay, ɛni say we i de go, i de go as wetin? The President of Sierra Leone. Na in mek wi pipul dɛn se, as lɔng as yu gɛt layf, yu gɛt op. Yɛs, sɔm man in layf, dɛn de luz op. Bɔt sɔm ɔf wi stil yet, we are hopeful se there is a day we go kam, we wi go luk wisɛf ɛn smayl. Ivin if wi nɔ de insay Salon on planet Earth anymore. Ɛni say we wi go de, wi go luk wisɛf ɛn smayl se, yɛs, wi bin ɛp pev di we fɔ mek Salon rich usay i de so. Di agyumɛnt dɔn de fɔɛva fɔ se, di tɛm we wi go aks fɔ se wi wan de bay wisɛf, wi nɔ bin rɛdi, wi nɔ bin pripia, na sɛlfishnɛs, nɔto sɛlfishnɛs, it was due, it was not due. Ɛvribɔdi gɛt in yon. Bɔt my dear, 62, yu stil nɔ ebul fɔ fɛn yu rod to klin wata. Yu stil nɔ ebul fɔ fɛn yu rod to sustainable electricity. Yu stil nɔ ebul fɔ fɛn yu rod to gud healthcare system. Yu stil nɔ ebul fɔ fɛn yu rod to gud rod. Come on. Ɛn yu stil want fɔ blem udat? Udat yu want fɔ blem? Oke. Ivin de lɛkɛ tide, ples dɛn de we nɔ gɛt layt. Usay a de tɔk? My dear, di wan na 32% ɔf Sierra Leonean dɛn, na dɛn gɛt aksɛs to layt. Having access to it nɔ min to se yu de gɛt am 24/7. Aksɛs min to se, wɛl, likely yu go gɛt am. Likely yu go gɛt am. Bɔt imajin na jɔs 32%. So what about di ɔda wan dɛn? 62 ia, wi nɔ ebul fɛn wi rod. We mi de tɔk ya rayt naw, a de tɔk bɔt ɔl di wan dɛn, ivin to di Johnny Paul, to di Strasser, to dɛn ɔl. Justin Smith, we na wan gren de, dɛn ɔl. Bikɔs dɛn, at one time, dɛn bin dɔn bi prɛsidɛnt ɔf di kɔntri. Ɔlman we dɔn ɛva sidɔm na da chia, dɛn ɔl. But all we see in 62 years, na blem. Na blem. 62 years. Na blem. Dɛn nɔ se na di wa, go se na da wan de, na corona, na Ebola, na dis, na dat, na di pipul dɛn fɔ chenj dɛn attitude, na dis, na dat. Human being, in wi nature, wi lɛk excuses. Human being in wi nature, wi gɛt excuse fɔ ɛvritin. Ɛvritin wi gɛt ɛkskyuz. Yɛ? Ivin if na fɔ du bad, wi gɛt ɛkskyuz way mek wi nɔ go du bad. Fɔ du gud, wi gɛt ɛkskyuz way wi nɔ go du di gud. Na mɔtalman in wi nechɔ dat. Is this the Sierra Leone we want at 62? Eh? Di winners, na dɛn de tek ɔltin. So to di wan dɛn we de ren rayt naw in the helms of affairs, di wan dɛn we de na wetin layn, ɛn di kɔmɔn pipul dɛn, dɛn no times are hard. Na ya Kɛkɛ Tɔma tɛl wi se di wan dɛn we de ɔplayn, dɛn nɔ gɛt rɛs prɔblɛm. Bikɔs wetin du? We di prɛsidɛnt de go waka, dɛn de gi am rɛs. Ɛh? Ɛvri slogan wi dɔn yuz. Attitudinal change, put Salone first. Ɛvri slogan we yu go tink ɔf, wi dɔn yuz. Usay i dɔn tek wi? Atist dɛn dɔn sing. Usay i dɔn tek wi? Ɛh? Di wan dɛn we de du poim, dɛn dɔn rid dɛn poim. Usay wi dɔn go? Usay wi bin de? Usay wi de naw? Aw yu de si ahead of you? Is it cloudy? Is it gloomy? Eh? Is it frosty? Wetin yu de si bifo yu? Bikɔs until thy kingdom come, Salone go bi a kɔntri. Tego. We Dominic se, i se i jɔs lɛk we i bɔn na po famili. I at fɔ mekɔp. A lot of wi na po famili dɛn wi bɔn. Most of wi we bɔn na dɛn vilej dɛn, wi gɛt stori. Aw wi bin de waka ɛmti fut. Wi gɛt stori. Aw wi bin de go pik mango, pik ɔrinj. But there was determination fɔ se, wetin mi go tru, mi pikin dɛn nɔ fɔ go tru am. Breakthrough bin kam. Ɛh? Breakthrough bin kam. Dɛn wi grip da wan de, capitalize ɔn am, ɛn tray fɔ bring chenj. Di wan dɛn we wi de put in pawa. Ɛh? Dɛn sabi rɔn to IMF, rɔn to World Bank, Exim Bank, Arab Bank, this bank, that bank, ɔl kayn. Those are the breakthrough we dɛn go tek. Aw lɔng? Ɛh? Wetin na di chenj we i de kam wit fɔ wi? Wetin na di bɛnifit we i de kam wit fɔ wi? 62 years. I'm not talking about this administration. I'm talking about 62 years. IMF kɔndishɔn mɔna na tru. Ɔltin na tru. Bɔt di tru de we pas ɔl. Ɛh? Dɛn go tɛl yu se na lon. Dɛn go tɛl yu se na grant. Ɔ, dɛn gi wi fɔ fri. Dɛn gi wi fɔ fri. Wetin wi gɛt fɔ sho fɔ am? Wetin wi gɛt fɔ sho? Ɛh? Ɛn so nɔ fɔ kɔmpia wisɛf to nɔbɔdi. Because Sierra Leone is unique. Na ya wi de di ɔda de. Palimɛnt lay to wi. They lied. Frɔm we dɛn bigin dis palimɛnt, dɛn fɛt te fɔ dɛn bɛnifit dɛn. Clothes allowance, shoes allowance, this and that, sitting allowance, ɔl kayn tin dɛn aks fɔ. Las minit to gem, di wan we dɛn bin se dɛn dɔn trowe na do, dɛn grip am kpak. Dɛn pas am, fu! Just like that. Just like that. So palimɛnterian we dɛn lɛf naw, wan ɔfis, dɛn go gi am equivalent of $50,000. Who get the money? Wi gɛt am. A lot of things dɛn, these are the opportunities. A de tɛl yu, God help us. God help me. A de tɔk to pɔsin tide, a de tɛl am se, in Sierra Leone, mi, a no se we a de tɔk prayz. Mi, dɛn de chaj mi fɔ tu tɛm, tri tɛm di amawnt. Yeah. Two times, three times the amount. Na in dɛn de chaj mi. Is that right? Se bikɔs, o, na ovasi dɛn kɔmɔt. Every day, it's getting harder. And please, please, nɔ kam wit na ɔl say na di wɔl. Nɔ kam wit na ɔl say na di wɔl. Every day, it's getting harder. Bikɔs if yu kam wit ɔl say na di wɔl, wi ɔl, usay wi de so? Tell me the length of time we i de tek fɔ mek sɔntin we yu bin de bay $1 kɔst $2 ɔ $3. Gi mi di length of time. Sɔntin we yu de bay $1, we go kɔst yu $2 ɔ $3. Da sem tin de. Tell me. We yu de bay a pawnd, we go kɔst yu $2 ɔ $3, 2 ɔ 3 pawnds. Wetin na di tɛm duration we i go tek? Dɛn go de put de sɛnt, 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 sɛnt. Pɛni, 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 pɛni. But in the land that we love, tɔk to pipul we de du bildin projɛkt rayt naw. Lɛ dɛn gi yu dɛn ɛkspiriɛns. It's getting harder. Yɛs. Di tin dɛn we wi gɛt, di tin dɛn we wi gɛt, di nachɔral tin dɛn we Gɔd blɛs wi wit, aw i dɔn bɛnifit wi? Aw? We yu wan luk bak, yu go aks se, duya Afrika, are we cursed? Bikɔs no mata wetin yu fil se Afrika gɛt, Sho mi da Afrika kɔntri de we de ɛnjɔy frɔm in nachɔral risɔsis. Brunei, di kɔntri, smɔl kɔntri, Brunei. Dɛn gɛt ɔyl, di fyuɛl na lɛk ɔlmos fri na in dɛn de gi am na dɛn kɔntri. Nigeria gɛt ɔyl. Di rɛst na istri. Libya bin de ɛnjɔy, bɔt wi sabi aw in yon kes de naw. Rwanda, Tanzania. Come on. Africa. Africa. Na de wi fɛn wisɛf Salon o. Bɔt i stil nɔ fil se wi ebul fɔ stand awt. Yɛs, wi fɔ sɛlibret. If yu nɔ want fɔ sɛlibret, that's fine by you. Bɔt mi, Triple A, fil se wi fɔ sɛlibret. Seriously. Di ala we de ala naw, Dubai, Dubai, Dubai. Luk dɛn tide. We na sansan. Wetin wi gɛt fɔ sho? 62 years. There is this document we a si na Old Photos of Sierra Leone. There is a group, a page de usay di waytman dɛn na England de tɔk aw dɛn nid mɔ pamayn. Dis na nɔ lɔng tɛm o. Mɔ pamayn frɔm Salon. Wetin na di added value we wi dɔn gɛt? Wetin na di added value? A de tɛl sɔmbɔdi di ɔda de se, wan tin we a no se nɔ, frɔm we dɛn stat am, i nɔ ɛva go ɔp na Salon. Na in na di tol get. Di tol get. Frɔm we dɛn bigin chaj se bayk na fri, kɛkɛ na 1,000, sedan cars, saloon cars na 2,000, SUV, poda poda na 4,000. Ɛn dɛn sansan motoka dɛn, bowsers, na 18,000. We si dɛn sidɔm pan da dɛn prays so. Dɛn nɔ mek so. Tins dɛn de go ɔp. Ɔlman de du wetin i de du. We si dɛn sidɔm kpakɔm. Kɔs dɛn nɔ wan kam es am smɔl sɛf. Lɛ wi kam tink se, wet o, bɔt ɔmɔs pipul dɛn, ɔmɔs tɛm we dɔn kɔlɛkt dɛn kam es pan wi? Bɔt na wi Salon dis o. 62. Ɔl di bad deals dɛn for years. Di las palimɛnt we dɛn de klos, wetin dɛn du? 99 ia kɔntrakt dɛn, na in dɛn go sayn. Dis palimɛnt we dɛn de klos, na fɔ lɛ dɛn de gɛt $50,000. Di nɛks palimɛnt, di sikst wan we gɛt fɔ kam, we dɛn go rɛdi fɔ lɔk, wetin dɛn go du? Ustɛm dɛn dɔn fɛt fɔ wi, di sitizins dɛn? Ustɛm di palimɛnt dɔn kɔl di prɛsidɛnt se, "Pɔpe, kam, kam bak, kam, kam. Kam lɛ wi kam tɔk smɔl ba." Kam ɛksplen to wi. Ɔ di faynans man, kɔl am ɛvri wik. Kam gi wi weekly updates. Monthly updates. Quarterly update, kam tɛl wi wetin yu dɔn du, wetin yu gɛt fɔ du, wetin dis, wetin dan de, wetin nɔto dan de. Palimɛnt nɔ de du oversight sɛf. Dɛn nɔ de du oversight fɔ se mɔni nɔ de, bɔjɛt nɔ de fɔ du oversight. Bɔjɛt nɔ de fɔ du oversight. Bɔt bɔjɛt de fɔ gi dɛnsɛf $50,000 we yu dɔn dɔn, we yu dɔn wok dɔn. At 62. Wi di pipul, pan mayn, dɛn go put kɔlɔrin pan am. Di kɔp, dɛn go nak nak am. Wi de na wi yon lɛvul o. Wi de wikɛd wisɛf na wi lɛvul. Sɔmbɔdi pe ɔmɔs fɔ drɔ in payp? NETCA, yu go, yu kɔt di payp. At 62. Yu go se, if di wan dɛn we rispɔnsibul bin dɔn kɛr payp-bɔn wata na each and every os, nɔbɔdi nɔ de kam na gɔta fɔ kam kɔt payp. Where are we? Usay wi de? Usay wi de go? Se a fool at 60, a fool at 40, we 60 bin de kam, a wɛl, na tu dɔn nak on top di 60 so. Na go wi de go so bak. Ɔltɛm se Mama Salon de kray. Ɔltɛm. Mama Salon de kray. Mama Salon de kray. Mama Salon de kray. Ustɛm Mama Salon go lɛf fɔ kray? Ustɛm Mama Salon go smayl? Dɛn se di pipul dɛn, dɛn de gɛt udat dɛn chuz. Nɔto so dɛn kin se? Sɔm man go se, "O, nɔ." Dɛn stil gɛt dis aydia se, o, na di EU dɛn, na EU na dɛn instɔl Prɛsidɛnt Bio pan wi. Way wi stil gɛt da aydia de? I don't know. Usay wi de go? Usay wi de go? We di pɔsin we de lid wi, i de na di krawd wit wi? Ɔ i de bifo? I de pan ia kɔndishɔn motoka? I nɔ de na di krawd. Sierra Leone at 62. Ɔrayt. Prɛsidɛnt Bio? I gi in mɛsej tide. Bikɔs wi gɛt fɔ kam opin di fon layn. Lɛ wi yɛri frɔm wisɛf. Amami Bai Kamara se bay di nɛks ilɛkshɔn, na 67 Salon go dɔn ol. Wi de tɛtɛ pan ɔltin. Ɔltin wi de tɛtɛ. Sho mi wetin wi nid tɛtɛ pan. Ɔltin wi de tɛtɛ. Na wetin na tɛtɛ? Wɛn wi go gɛt ɔp ɛn wok? Ustɛm wi go grap fɔ waka? Ustɛm wi go rɔn? 62, yu de tɛtɛ. Is it that wi nɔ pas tru di yɔŋ ej? Frɔm wan wi ol, frɔm ol wan wi dɔn ol dɔn. We di ɛnaji? Bɔt if yu wach di jɛnareshɔn we wi gɛt tide, wi sɔpoz fɔ de trayv bikɔs wi gɛt younger generation, able people. Bɔt wetin dɛn de du? Kush, drɔgs. Na in dɛn de du. Di younger generation. Yu go tink se di wan dɛn na siti, na dɛn gɛt prɔblɛm. Trɔst mi, go na di vilej dɛn. Sɔm ɔf wi we dɔn du sɔm jɔb dɛn na di US, if yu wok wit dɛn wi Black American padi dɛn, yu go no se we dɛn wan bay iPhone, dɛn wan bay Jordan crib, na in dɛn go fɛn wok. We yu si dɛn gɛt am, fɔgɛt yu ya. Dɛn dɔn gɛt wetin dɛn de luk fɔ, dɛn dɔn go. Mi, a de si am na di vilej. Yɛs. We pre de wan kam. Bikɔs wi de du infrastructure, wi de du bildin dɛn rayt naw. We pre de wan kam. Bɔt uman de kam wok. We yu kam, wi de pe bay de. Bɔt uman de kam. Da wan wik de, de kam wok. Bikɔs wetin du? I want mɔni. Na di vilej dɛn o. Fɔ pre de. We yu si pre de kam, fɔgɛt yu. We Krismas wan kam, dɛn kam wok. Dɛn ɔl mit dɛn mared. Dɛn gɛt mared na di tɔŋ. Dɛn de kam wok fɔ mit ɔp di mared bikɔs wetin du? Dɛn wan bay klos dɛn fɔ go di mared. Lɛk as wi de tɔk so rayt naw, ɔmɔs oklɔk? Salon tɛm. Afta midnayt, i de go to 1 Salon tɛm. Bifo a de kam ɔn, dɛn bin stil de wok. Bikɔs wi gɛt sola layt ɛn dɛn bin stil de wok. Bikɔs wetin, dɛn gɛt mared tumara. Las minit, dɛn de wok. So dɛn kɔlɛkt di mɔni tumara, dɛn lawd pan di mared. Dɛn afta dat, yu nɔ si dɛn egen. Dɛn go prifa dɛn sidɔm na tɔŋ bifo dɛn kam wok. So nɔ jɔs de pɔynt finga na di siti o. Nɔ jɔs de pɔynt, nɔ, nɔ. Na di vilej dɛnsɛf de du di sem tin. De mek yu wɔnda se, usay dis atityud de kɔmɔt frɔm? Usay? Hey, Daddy God, help us. Yeah? Welcome on board, Dr. Isatu Kakejalo. Lɛ wi lisin to di prɛsidɛnt in spich, yeah? My fellow Sierra Leoneans, I speak to you on this 62nd Independence Day. I se, wi na in fɛlo dɛn. Mi kɔmpin Salon pipul dɛn. Mi kɔmpin, a nɔ no, dɛn kin no wetin dɛn de du. Mi kɔmpin Salon pipul dɛn. My fellow Sierra Leoneans, a de tɔk to una dis patikyula de we Salon dɔn tek 62 bay wisɛf. first and foremost as your compatriot, a fellow child of Mama Salone. Di fɔs tin usay a wan bigin fɔs. Na Prɛsidɛnt Bio de tɔk o. Di fɔs say usay a wan bigin fɔs, wi ɔl na wan. Misɛf, Mama Salone, na in bɔn mi. And a fellow member of the large, diverse family that is our beloved nation. Ɔl dis wan fɔ se wi ɔl na wan. Our diversity is our strength. Ivin do wi ɔl na wan, wi ɔl difrɛn. Ɛn da we de we wi difrɛn, wi ebul tinap pan tranga wan as wan pipul dɛn na Salone. It is what makes us a vibrant community. Our country is a richer ocean due to the many rivers flowing into her. I se wi kɔntri, i gɛt ɔltin beberebe, bɔku. Na lɛk we yu gɛt big wata we ɔl kayn tin de de. Se wi kɔntri na lɛk am. We should all be proud of our diversity of ethnicities, cultures, religions, and political views that coexist daily in this land. Wi fɔ nak wi chɛst, fɔ gladi. Ɛnisay wi go, wi fɔ tɔk bɔt am, fɔ se wi, ivin do wi gɛt Muslim, wi gɛt Kristiɛn, wi ɔl de liv as wan. Yɛs, Muslim de go na chɔch, Kristiɛn de go na mɔsk. Wi nɔ gɛt wan prɔblɛm wit dat. Wi gɛt difrɛn pɔlitikal pati dɛn na di kɔntri. 17. Oke. We should all remain vigilant and ready to stand against those who seek to divide us and manipulate our diversity to serve their interests. Wi fɔ opin wi yay lɛk mawntin fat fut agens dɛn wan dɛn. Wi de luk kili, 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 kili fɔ dɛn wan dɛn we want fɔ mek, we a de tɔk se kam mek a ɔg yu, yu fil se a se kam mek a bɔks yu na yu fes. Fɔ luk fɔ dɛn kayn pipul dɛn de. I speak to you today as your fellow citizen who has sworn an oath to be on the front line to stand against elements that seek to disrupt the peaceful coexistence of our communities. I se in de tɔk to wi lɛk pɔsin we dɔn swɛ. Na wetin wi go se, pamgbangbani? Na in pɔsin de fred? Ɔ wi go se pan Baybul ɔ pan Kuran? Pɔsin we swɛ pan sɔntin. Prɛsidɛnt Bio se in de tɔk to wi, se bikɔs in tek an oath, in dɔn swɛ pan sɔntin se in go tinap bifo agens ɛnibɔdi we wan kam wit katakata na Salone. The opportunity to address you today on our Independence Day for the fifth time in my capacity as the elected president of this republic is a great privilege. Prɛsidɛnt Bio se, frɔm we in de na pawa, na di fayv tɛm dis in de tɔk to wi on Independence Day. Yu no se i dɔn tek 5 ia, ɛ? So na di fayv tɛm dis in de tɔk to wi on Independence Day. Ɛn in kɔnsida se na di privilej we wi, di pipul dɛn, gi am. Addressing the nation on Independence Day also brings with it a certain responsibility. Fɔ tɔk to wi de lɛkɛ dis, we na wi Independence Day, i kam wit sɔm kayn bad tin dɛn we i de pan am. More than any other statements, a presidential speech on this day is a connection with the past and the future. Any anniversary. Past and future. Di tɔk we i de tɔk so naw, i se on Independence Day, dis de we wi kin sɛlibret se wi dɔn kɔmɔt pan dɛn pumui biznɛs. I de mek yu mɛmba biɛn yu ɛn yu de tink usay yu de go. Even our personal ones, such as birthdays and wedding anniversaries, is an occasion of reflection. We yu kin gɛt yu batde, yu kin tink. Riflɛkshɔn, tink. Yu kin tink we yu gɛt yu batde. Bɔt a no se bɔku man we di wɛdin anivasari kin kam, de tink se, "A de ɛnjɔy ba. Ɔ a gɛt misɛf na ya ba. Ɔ, dis is swit, a wan du am bak." Yu kin tink, a? Wɛl, Prɛsidɛnt Bio se sɛlibreshɔn dis na so. Reflection on the journey traveled, reflection on the lessons learned, reflections on the opportunities to be seized. Yu de mɛmba aw wi gɛt pan 62 ia? Aw wi rich na ya? Na us ɔpɔtyuniti dɛn we wi bin dɔn mit ɔp ba, we wi lɛf am we go so sayn? I se yu de mɛmba. Reflections on the road ahead and dreams to be achieved. Wetin a bin de aks wi na jisnɔ, wetin de bifo wi? Wetin de bifo wi? Roads ahead. Wɛl, sɔm ɔf di rod dɛn bad. Jɔs ste na di aywe. Kɔmɔt na di aywe, yu branch insay wɛn lɛk dat. But the roads ahead. Sɔm man na aywe rod nɔmɔ i wan tek, kpay. I nɔ wan go na no fida rod bikɔs di fida rod na de di kotokoto de. On Tuesday, 25th April, in my last address to Parliament on the occasion of the dissolution of the fifth Parliament of the Second Republic, I highlighted in detail the concrete successes of my SLPP administration since I was elected president in 2018. Prɛsidɛnt Bio se, we palimɛnt bin de lɔk, in detail, i luk insay, pim, pim, i tɛl wi ɔltin, di gud tin dɛn we SLPP dɔn du fɔ dis 5 ia na Salon. If yu stil de aks wetin dɛn dɔn du, wɛl, go luk o. Go luk, yu go yɛri we Prɛsidɛnt Bio de tɔk. Today, I'd like to speak more thematically, echoing history, reflecting on where we are after 62 years of independence. So yu wan mɛmba usay wi dɔn rich naw? Usay wi de naw? Ɔrayt. Na so Prɛsidɛnt Bio se. Lɛ wi lisin am. And throwing the spotlight on the pathway to a future that I'm sure we all desire for ourselves, our children, and future generations. Mɔtalman, wi ɔl want gud tin. Nɔto so? Wetin de ahead of wi, na gud fɔ ɔlwez de plan. Fɔ wi pikin dɛn, fɔ wisɛf. Prɛsidɛnt Bio de kam tɛl wi. Peace, unity, and progress. Peace, quietness, unity, wi ɔl fɔ de wan, ɛn aw wi de wan, na so wi fɔ go bifo pan bɛtɛ biznɛs, progrɛs. Nɔto fɔ go bifo pan lala pinta o, nɔ, na pan bɛtɛ biznɛs. Na so Prɛsidɛnt Bio se. Are my chosen themes. I se na dɛn wan dɛn de i dɔn chuz fɔ tɔk. Peace, quietness. Peace, unity and justice. Nɔ, dis na peace, unity and progress. Wi ɛkschenj di progrɛs fɔ jɔstis. Anyway, na Prɛsidɛnt Bio in tim. Triple A, who are you to question? We are talking about progress here. Nɔ, nɔ bi jɔstis o. Na wi yon da wan de kɔna say. I certainly could have selected others. However, these trio are the fulcrum upon which I se yɛs, i fɔ dɔn chuz ɔda tin dɛn fɔ tɔk bɔt o. Fɔ dɔn chuz am. I se, bɔt dɛn tri tin ya we i chuz so, i gɛt rizin fɔ chuz am. Great nations grow and thrive. Bikɔs wetin du? Dɛn ɔda wan dɛn we wi de luk pan, dɛn neshɔn dɛn, wi nɔ wan kɔl nem na ya. Bikɔs Prɛsidɛnt Bio nɔ kɔl dɛn. Bɔt i se gret. Mek Amɛrika gret. Oke, gret neshɔn. Dɛn wan dɛn de we wi de luk, we dɔn go bifo. I se na dɛn tin dɛn de de mek dɛn waka kwik, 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 kwik fɔ rich usay dɛn de go. It also speaks to our national needs and aspirations. Dɛn tri tin ya we Prɛsidɛnt Bio chuz so, peace, unity and progress. I se na tin dɛn as a kɔntri we wi nid. Spik to am. Peace. Fellow Sierra Leoneans, serving our nation as the head of state, Grand Commander of the Order of the Republic, and Commander-in-Chief of our armed forces is a responsibility I do not take lightly. Fɔ mek i bi di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, nɔto yeye biznɛs. Ɛn i nɔ de tek am lɛkɛ fɔ se, i tek am lɛkɛ fɔ se nɔto eg. When I assumed this office 5 years ago, I affirmed my commitment to serve as president for all Sierra Leoneans, fellow citizens. I se we i tek ɔfis 2018, i bin tɔk se i de bi prɛsidɛnt fɔ ɔl di Salon pipul dɛn. Ɔl di Salon pipul dɛn, na in i de bi prɛsidɛnt fɔ. I reaffirm that pledge today. We have only one country, Sierra Leone. Ɛn tide, a want fɔ tɛl una se, a stil de tɔk am bak se, mi na di prɛsidɛnt fɔ ɔlman na Salon. Bikɔs wetin du? Na wan gren Salon na in wi gɛt. And we are all one people. Ɛn wi ɔl na wan pipul dɛn. In that spirit, I led a government that has promoted national unity. Prɛsidɛnt Bio se, bikɔs wi na wan pipul dɛn, so in gɔvmɛnt dɔn tray fɔ mek ɔlman na di kɔntri kam to wan. Cohesion and disciplined leadership. Ɛn i de sho se i nɔto yeye man. Disiplin lidaship, di wan dɛn we de bifo, dɛn nɔ miks pan dabaru biznɛs, dɛn disiplin. Prɛsidɛnt Bio na in de tɔk. A jɔs de brek am dɔŋ lɛ yu ɔndastand. I've done so in the best interest of all Sierra Leoneans. I se wetin i dɔn du na di intrɛst ɔf wi, di tin dɛn we go mek wi bɛtɛ. Na in i dɔn du. The most fundamental principle of peace is respect for diversity. Fɔ mek pis go de sɔmsay, Yu go rɛspɛkt ɔlman we kam wit in yon. Ɛn? Na in mek we yu go na kukri shɔp, sɔm man na sup, sɔm man na jɔlɔf, sɔm man na kasada lif, sɔm man, ɔlman gɛt in yon. Bɔt wi ɔl de kam, yu ɔda wetin yu de ɔda, wi ɔl sidɔm, wi it. So yu de rɛspɛkt ɔlman. Continued peace is the fundamental condition for our successful coexistence as one people. However, dis pis we wi dɔn de ɛnjɔy na Salon so, na bikɔs wi ɔl luk wisɛf lɛk wan. Salon pipul dɛn, wi ɔl na wan. Bɔt, i gɛt bɔt. However, peace cannot be decreed. It can only be achieved by ongoing and collective hard work. Pis we yu lɛf am so, i nɔ de kɔrɛkt o. Bɔt kɔntinyɔsli, yu gɛt fɔ de kip togɛda so dat di pis go de usay fɔ de. Peace does not lie among the white sands of our beautiful beaches. Peace, instead, must be worked at daily. I se we yu go na bich, da sansan we yu de mit na grɔn, nɔto de pis de o. Bɔt wi gɛt fɔ wok ɔn di pis ɛvri de. Often, we have to take very strong actions to protect and ensure it. Da pis de, sɔm tin dɛn de wi gɛt fɔ du tranga tranga wan. Bikɔs wetin du, wi wan protɛkt am, wi nɔ wan lɔs am. We are again at a critical juncture that requires our collective action to preserve peace. Wi dɔn rich sɔm say we wi ɔl gɛt fɔ kam togɛda fɔ mek dis pis we wi gɛt rayt naw, mek wi nɔ lɔs am. We must take a stand actively against those, and they are in small minority. I se dɛn wan dɛn we wan kam skata dis pis, mek pis nɔ de egen, dɛn nɔ bɔku, na smɔl pipul dɛn nɔmɔ. Bɔt wi fɔ tinap tranga wan, mek dɛn wan dɛn de nɔ sɔksid. That are bent on disrupting our peace with violence. Ɛn na di wan dɛn we wan kam wit katakata fɔ pwɛl di pis. The stand we take on this now will determine our future. Wetin wi go du naw, na in go mek wi tumara go luk lɛk aw i go luk lɛk. We must stand strong. We must stand united. Wi fɔ tinap lɛk big kɔntin tri. Let Independence Day be a day in which we can always celebrate enduring peace across our land and extend to our fellow citizens greetings, signs, and gestures of peace. Oke, Independence Day, a tro di tu finga fɔ yu. A de gi di pis sayn. Ɛnisay yu de, jɔs luk mi naw, se a dɔn gi yu tu finga. Yɛ? Prɛsidɛnt Bio se fɔ tro sign of peace and gesture. Aw yu kin du am? Na yu yon we we go sho se pis, du am nɔmɔ naw. Unity, along with peace. Wɛl, wi dɔn tɔk bɔt pis dɔn. So naw, Prɛsidɛnt Bio de tɔk bɔt yuniti. Yuniti se nɔ go go witawt pis. So yuniti, in brɔda na pis, along with peace. We must continually invest our energy in promoting unity. I se wi fɔ fɛt tranga wan fɔ mek wi ɔl bi as wan pipul dɛn. Wan pipul. United. Let us remain ever mindful of the heartfelt appeal by our illustrious founding father, Sir Milton Margai, in his message on our first Independence Day on 27th April 1961. I se if yu wan fɔgɛt ɔltin, bɔt lɛ yu nɔ fɔgɛt wetin Sir Milton Margai bin tɔk. 1961. Usay wi se naw, kpumui, tata, wi nɔ want una egen. Wi de bay wisɛf. I se i bin tɔk sɔntin. I quote, Wetin i bin tɔk? Na in Prɛsidɛnt Bio de kam tɔk so, wetin Sir Milton bin se. I ask you to deal fairly and honestly with your fellow men. I se i de aks Salon pipul dɛn fɔ dil wit yu kɔmpin Salon pɔsin honestly. We da wan de rayt naw in Sierra Leone, i shɔt. To discourage lawlessness. Fɔ mek yu diskɔrej. Yu nɔ de ɛnkɔrej pipul dɛn we nɔ lɔful, lawlessness, diskɔrej am. And to strive actively for peace, friendship, and unity. Yu dɔn si, ɛn? Pis, padi-padi biznɛs, ɛn aw wi ɔl fɔ kam togɛda. Yuniti. In our country. End of quote. Na so Sir Milton bin tɔk Usde, the 27th of April, 1961. Fellow citizens, together we are stronger. Let us honor our national pledge daily and work for Sierra Leone's unity, peace, freedom, and prosperity. Togɛda, i go tan lɛk se wi ɔl, i go tan lɛk se wi tray brum. Pis. Prɛsidɛnt Bio. Pis wetin? Let us honor our national pledge daily and work for Sierra Leone's unity, peace, freedom, and prosperity. Peace, freedom, and prosperity. Na so Prɛsidɛnt Bio se. When we work together in the national interest, we can do great things and make significant progress. We wi ɔl wok togɛda, we wi wok togɛda fɔ sɔntin we go bɛtɛ di kɔntri, wi go gɛt di rizɔlt, i go bɛtɛ. Over the last 5 years, we have shown that so much can be achieved through unity as we pushed through Parliament bipartisan programs to advance progress in our country. Insay dis 5 ia we dɔn pas, mi, a jɔs de intaprit fɔ yu. Bɔt sɔm pat dɛn de at. Di prɛsidɛnt na in de tɔk na wan kayn say de, bɔt sɔm say dɛn de at. I se wi dɔn si aw di palimɛnt pas lɔ dɛn we dɛn ɔl gri pan. We bɛtɛ wi? Di lɔ dɛn we palimɛnt pas, wi nɔ yɛri ala-ala pan. Wi nɔ yɛri ala-ala. Wi nɔ si polis go insay de. Na bin fɔ wi ɔ na bin fɔ dɛnsɛf? Oke. As president, I'm pleased that politicians from different divides were able to show our countrymen and women, the electorate, unity around several necessary actions. Pɔlitishan dɛn de sho wi di pipul dɛn yuniti pan bɔku tin dɛn we dɛn de du. Hey. Prɛsidɛnt Bio se, to promote meaningful change in the long-term interest of the nation. Di tin dɛn we dɛn pɔlitishan dɛn du, we dɛn wok as wan pipul, i nɔ dipɛn us pati we dɛn kɔmɔt, i go ɛp dis kɔntri fɔ tumara. Over 75 laws were repealed, amended, and enacted by my government, working closely with Parliament. Ova 75 lɔ dɛn. Sɔm dɛn chenj, sɔm dɛn trowe am na do, sɔm Dɛn put am aw dɛn want fɔ mek i fil se i go bɛtɛ naw insay 2023. The passing of the Gender Equality and Women's Empowerment Bill is historic. With an improved gender balance in the next parliament, the political environment will change significantly by giving women more voice and agency at the highest level of national politics. Naw dɛn dɔn pas 30% fɔ uman dɛn na palimɛnt pan dɛn difrɛn pɔlitikal pati dɛn. Prɛsidɛnt Bio se, so di nɛks palimɛnt, uman dɛn wi gɛt fɔ si dɛn we dɛn go de spik ɔp. That too is unity in action. Da wan de, na we wi ɔl kam togɛda, na wi de si so koro koro wan wit wi yay. We showed our unity when we came together as one people to form a united front in response to the threat of COVID-19 pandemic. We COVID-19 bin kam, wi ɔl, wi kam togɛda lɛk wan pipul dɛn, lɛk Sierra Leone pipul dɛn, fɔ fɛt agens korona. The impact of the pandemic has certainly been devastating on lives and livelihood across our nation. Dis korona biznɛs we kam, yɛs, i shek wi o, i shek wi, ɛn i mek sɔm pipul dɛnsɛf, dɛn sɔfa smɔl. I remain concerned by the enduring effects. However, I'm also touched by our unity in standing together when faced with another serious health emergency. Bɔt di we aw wi tinap lɛk Salon pipul dɛn agens korona, i mek i gladi fɔ wi as wan pipul dɛn. In pursuit of a united Sierra Leone, my government also convened Bintumani 3 to discuss how we could heal this nation. Bikɔs wi stil want da Salon we go bi wan fɔ wi ɔl, mi gɔvmɛnt bin ivin kam bak wit Bintumani 3. Sins wi bin dɔn gɛt 1 ɛn 2, wi kam wit Bintumani 3. Ɔl da wan de na fɔ mek wi ɔl bi lɛk wan pipul dɛn na di kɔntri. The Independent Commission for Peace and National Cohesion has since been established. Independent fɔ national peace and cohesion, we min to se fɔ mek pis de na di ɛntaya kɔntri ɛn mek wi ɔl liv lɛk wan pipul dɛn, ivin do wi difrɛn, bɔt wi liv lɛk wan pipul dɛn. Da ɔfis de de naw na Salon. On this 62nd Independence Day, I'm pleased to note that religious and sectarian tolerance is at an all-time high in our motherland. Wɛl, yu na Muslim o, yu na Kristiɛn o, yu na Buddhist o, yu na Hare Krishna o, yu na wan we nɔ biliv o, yu na pan di bush say na de yu biliv o. I se rayt naw, di aw wi ɔl de kam togɛda, i nɔ bin tan so sɛf trade. Bɔt rayt naw, wi de kam togɛda fayn, fayn, fayn wan. I know this directly from my visits to almost all the 190 chiefdoms of this country. I se in de tɛl wi dis bikɔs wetin du, i dɔn waka na ɔlmos ɔl di 109 chifdɔm dɛn na di kɔntri. Ɛn na in mek i de tɛl wi wetin i de tɛl wi se, no mata wetin yu biliv pan, wi ɔl de liv as wan. I recently was in Foindu Town, Peru Chiefdom in Pujehun District. I se in go Pujehun District, na Peru Town. The first president to do so since independence. Ɛn frɔm we 1961 o, na in na di fɔs prɛsidɛnt we rich yanda, na Pujehun. Everywhere I travel, I hear the same demands. Ɛnisay we in de go, in de yɛri wetin dɛn de aks fɔ. Our people want peace. I se ɛnisay i go, wi pipul dɛn want pis. Our people want an opportunity for all. Di pipul dɛn want mek wi ɔl gɛt da sem ɔpɔtyuniti we di nɛks man go gɛt. Our people wish to progress. Wi pipul dɛn wan go bifo pan bɛtɛ. Pan bɛtɛ o. These demands resonate with me and my government. Ɛn di sem tin dɛn we di pipul dɛn dɔn de aks fɔ, na di sem tin dɛn in ɛn in gɔvmɛnt dɛnsɛf want fɔ wi. They are the very reasons we heed the call to serve. Na dɛn sem tin dɛn de mek dɛnsɛf se, yu no wetin? Mek wi kam ɛp di pipul ɔf Salon bikɔs ɔf dɛn tin we di pipul dɛn de aks fɔ. They are why we continue to serve and are seeking a renewal of the mandate given to us 5 years ago. Dɛn tin ya we dɛn pipul dɛn de aks fɔ, na di sem tin dɛn mek wi de na ya tide, ɛn na in mek wi wan de ya bak fɔ di nɛks 5 ia. Progress. So i dɔn tɔk bɔt pis, i dɔn tɔk bɔt yuniti. Naw i de tɔk bɔt aw fɔ go bifo fɔ bɛtɛ progrɛs. As we look back and review our nation's journey from the first Independence Day message of Sir Milton Margai until today, I se we yu luk bak pan wetin Milton Margai bin tɔk, pan da wan we i tɔk jisnɔ, to usay wi de lɛkɛ tide. We have so much to be thankful for. Wi gɛt bɔku tin dɛn fɔ mek wi se, ala tanto, tɛl Gɔd tɛnki. Our nation has seen peaks and it has seen lows. Dis kɔntri, wi dɔn si rayt ɔp yanda, ɛn wi dɔn si rayt dɔŋ yanda. Dis kɔntri. We have experienced the brightest of days and endured the darkest of nights. Wi dɔn ɛkspiriɛns we di san tinap lɛk da 12 oklɔk san insay Mach mɔnt. Ɛn insay dis sem kɔntri, wi dɔn si we di ples i dak lɛk tinada. Over the last six decades, Sierra Leone has also grown demographically. I se di pas 10 ia, Salon dɔn opin smɔl. I dɔn opin. We are now more than double the size of the population that Sir Milton addressed. Rayt naw, wi dɔn bɔku na di kɔntri. Di wan dɛn we Sir Milton bin de tɔk to trade, 1961, dɛn nɔ bin bɛtɛ, bɔt rayt naw, wi bɔku. This growth must be harnessed effectively to ensure a demographic dividend. Sierra Leone's greatest wealth lies in its people. I se Salon, di tin we wi gɛt na wi pipul dɛn, na wi wɛlt. Di jɛntri we wi gɛt na wi pipul dɛn. Di jɛntri we wi gɛt, na so Prɛsidɛnt Bio se. And human resources. As president, I have made developing our human capital through education my government's primary focus. So, if di jɛntri na di pipul dɛn, dɛn yu want mek di pipul dɛn, dɛn lan buk. So na in mek Prɛsidɛnt Bio se in gɔvmɛnt dɔn kam wit di fri ɛdyukeshɔn. That is what real progress must look like in our nation. If yu de tɔk bɔt sɔntin we de go bifo fɔ bɛtɛ, na in dis, na so i luk lɛk. As I highlighted in my address to Parliament on the 25th of April, Lɛk wetin a bin tɔk na palimɛnt, we palimɛnt bin de klos. The positive indicators are there to see in numerous sectors. Under my leadership, Sierra Leone has made significant progress. Prɛsidɛnt Bio se dis pas 5 ia, Salon dɔn du bɔku bɔku bɛtɛ bɛtɛ tin dɛn. Over the last 5 years, transforming education. We yu luk pan di lan buk biznɛs, i dɔn du am de. And healthcare. We yu luk pan wɛlbɔdi biznɛs, i dɔn du am de. Developing infrastructure. I dɔn bil bildin dɛn. Fighting corruption and promoting democracy. I de fɛt di wan dɛn we kɔrɔpt, ɛn i de mek a government for the people and by the people. And freedom of expression. Ɛn ɔlman fri fɔ tɔk wetin i want fɔ tɔk. Na so Prɛsidɛnt Bio se. All this development progress has laid a solid foundation for the future. Ɔl dɛn tin ya we Prɛsidɛnt Bio dɔn tɔk so, lɛk we yu de bil os, da tin we dɛn kɔl fawndeshɔn we yu de put dɔŋ bifo yu bigin es ɔp, wɛl, na da wan de na in i dɔn du so. The journey has been challenging. However, despite a tough international economic environment, I se dis travul we wi de travul so, i nɔ izi o. Bɔt and the enduring socio-economic impact of a global pandemic, wetin di korona kam du na di wɔl naw, fertile seeds have been planted for future prosperity of the nation. Wetin i de du naw na sɔntin we lɛk we yu plant mango, we i go te, bɔt i go kɔmɔt fayn. We yu plant sid we de bɔs. Nɔto di wan we nɔ de bɔs o, bɔt di wan we de bɔs ɛn we de gro big. These seeds of progress must now be nurtured with continued dedication. So we yu dɔn put di sid na wata, frɔm na di grɔn, fɔ mek i go ebul fɔ gro fayn, yu gɛt fɔ de wata am. So di sid dɛn we Prɛsidɛnt Bio dɔn tɔk bɔt, wi nid fɔ de wata am, tek kia ɔf am, put manyɔ de. In a peaceful environment involving the talents of all Sierra Leoneans. Ɛn na wi ɔl fɔ du am togɛda. Within that context, I look forward to the forthcoming elections and the opportunity to be given a new mandate. So, wit ɔl wetin Prɛsidɛnt Bio dɔn tɔk, peace, unity and progress, i se naw ilɛkshɔn de bifo wi. I de luk fɔwɔd to wi di Salone pipul dɛn fɔ gɛt anɔda opportunity to serve our beloved nation again. Fɔ mek i go bi prɛsidɛnt bak na di kɔntri. For a second term as president. Yu dɔn yɛri, ɛn? My dear Sierra Leoneans, E, mi Salone pipul dɛn. We still have so much work. Wi gɛt bɔku wok. We have only one country. Na dis wan gren kɔntri naw wi gɛt. We are one people. Ɛn wi na wan pipul dɛn. As we mark this year's Independence Day, I look to the future with optimism, knowing that though the journey may be long, tough, and tortuous, Wetin de bifo wi, i fa, i gɛt chuk chuk. Sustainable prosperity for all is in sight. Bɔt we yu luk am pin, switnɛs de de. Let us continue to work actively to enhance peace, Lɛ wi kɔntinyu fɔ mek da tin we pis go de na Salone, lɛ wi kɔntinyu fɔ du am. And unity and promote progress. Ɛn da tin we go mek wi ɔl kam to wan as Salone pipul dɛn. Ɛn di ɔda tin we wi ɔl dɔn kam to wan, wi go mek, ivin do na smɔl smɔl, bɔt na fɔ bɛtɛ. In the sustainable transformation of our motherland. Since 1961, progress in our motherland has been forged by the inspiration, pain, sacrifice, and hard work of committed women and men across this nation. Frɔm 1961, fɔ mek wi rich usay wi de so, pipul dɛn de we fɛt fɔ am. Ɛn di rod, i nɔ bin izi. Similarly, our future progress is forged by our noble patriots' actions today and by all talking and doing what is right. Wetin wi want fɔ tumara, wi naw we de, Na wi gɛt fɔ mek lɛ di tumara fɔ dɛn wan dɛn de we go mit ɔp di tumara bɛtɛ. I dipɛn pan wetin yu gɛt fɔ du. Independence Day is not only about celebrating freedom from colonialism. Independence Day nɔto fɔ se nɔmɔ yu de go gladi, e, wi dɔn kɔmɔt biɛn dɛn pumui, dɛn pumui dɔn lɛf wi. It is also an occasion to celebrate our diversity. Bɔt pan Salon biznɛs, na tɛm bak we wi de sɛlibret se wi difrɛn, bɔt wi de liv lɛk wan pipul dɛn. Peace. Wi gɛt pis o. And the democratic values and ties that bind us together. Di tin we dimokrasi kam wit, na in mek wi ɔl as wan pipul dɛn. As a united sovereign nation. Ɛn wi de as wan Salon pipul dɛn. It is about reminding ourselves that we each have a duty of care to this nation. Wi gɛt fɔ mɛmba wisɛf se ɔlman gɛt in yon pat fɔ ple fɔ mek Salon bi bɛtɛ. A duty to uphold our peace and security. Wi ɔl gɛt pat we fɔ ple mek pis de na Salon ɛn mek Salon bi sef kɔntri. And a duty to nurture and deepen our democracy. Da dyuti de. We each also have a duty to respect the rule of law and our civic responsibilities. We lɔ de na kɔntri, na fɔ fala wetin di lɔ se. Yu gɛt da dyuti de. Yu gɛt fɔ du da tin de. And a duty to contribute selflessly to building an inclusive and sustainable future for all Sierra Leoneans. Yu gɛt dyuti fɔ mek yusɛf ɛp fɔ mek wi ɔl kam to wan, nɔto fɔ skata wi pan gbos gbas. The future of Sierra Leone is all of us. Salon tumara na wi tide. Happy Independence. Na so Prɛsidɛnt Bio tɛl wi se happy independence. Prɛsidɛnt Bio in spich dan de. Sɔm pipul we lisin di spich se di tɛm we dɛn bin de kɔl se Prɛsidɛnt Bio fɔ spik, fɔ spik, fɔ spik, na di spich dis we dɛn bin de ɛkspɛkt Prɛsidɛnt Bio fɔ tɔk bɔt. Bɔt, however, wi gɛt am tide. Nɔto dis wan yu bin de ɛkspɛkt? Wɛl, yu dɔn yɛri am. Yesus Friend, Sierra Leone at 62. Wetin na yu mɛsej, sa? Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform and happy independence celebration anniversary. But as wi de se ya, di sɛlibreshɔn is limited. Bɔt we yu de se yu de sɛlibret sɔntin, na sɔntin we yu dɔn achiv, we yu luk se na dis a achiv, one step to another. Bɔt yet stil, wi de ɔlwez de se lɛ pipul dɛn nɔ giv ɔp. Lɛ dɛn jɔs kɔntinyu. Di wan dɛn we dɔn kam tru ɔl these trials, ɔl a de tray fɔ se lɛ dɛn jɔs kip fokɔs ɛn luk to wetin dɛn go ebul du based on wetin de. But it all comes down to, again, this, the issue of leaders. Bɔt wi si se di istri ɔf Salon, na lɔng stori rili, bɔt wi nɔ go ebul go into di indipɛndɛns stori. Wetin mi wan luk into the issue of this wi non-developing in terms of ɔlman de kɔmplen se wi nɔ ebul muv. Wi dɔn gɛt childrɛn dɛn we dɛn dɔn bɔn, wi dɔn gɛt dis, difrɛn stayl dɔn kam. Na based on the culture, aw dis wi kɔlchɔ ebul fɔ chenj events, ɔ wi kɔlchɔ chenj to a better one, and the lifestyle we wi de. Wi kɔva ɔl naw we dɛn de tɔk of fellow citizen, look at the speech of the president. So, bɔt di istri, yu si se wetin mi si mɔ, wetin lak pan da divɛlɔpmɛnt, we yu luk from the word go in terms of independence, Bifo dɛn kam na UK ya fɔ kam wit Magai and others, wi bin si di intention bin de, we na gud wan, bɔt di breakaway bin dɔn de de naw. Tension bin de de bitwin di Creoles, di wan dɛn we de na di, aw dɛn kɔl dɛm, di rural eria, di wan dɛn we na di protectorate, we dɛn de lɛk upland, na di inland protectorate, bikɔs i bin gɛt da say de, i bin gɛt Freetown, but there were breakaways. Dɛn te dɛn nɔ bin de gri togɛda fɔ se, lɛ wi go tek dis, wetin wi want towards di British, dɛn nɔ ivin kam bak. Bɔt i ɔl kam dɔŋ to di tɛm we di Second World War, frɔm wetin istri tɛl wi ɛn fyu tin s, se afta di Second World War, we Britain bigin de tray fɔ lɔs dɛn pawa ɛn strɛnt bikɔs ɔf dɛn might we dɛn yuz. So da wan de nɔ ebul fɔ sustain sɔmtin dɛn. So pipul dɛn sɔspɛkt se, wɛl, dɛn wan ya, lɛ wi fɛn we fɔ lɛ wi kɔmɔt. Ɔda factors dɛn de, bɔt wi go lɛf dɛn say de tumɔs. Just a brief history. Se na da wan de bring wi kam naw. Bikɔs ɔf da tension de, dɛn si se, I mean, the pressure of the economy we dɛn de gɛt frɔm di British, di we dɛn de ɛkspɛkt fɔ kam wit ɔda tin dɛn, i nɔ bin de kam di we we dɛn want. Dɛn se, wɛl, lɛ wi bikɔm independent, lɛ wi du resources dɛn ɛn du wetin fɔ du. Bɔt di tension frɔm di word go, i bin dɔn de na di kɔntri. Di breakaway factions, i bin dɔn de frɔm di word go, di tɛm we independence ivin de tray fɔ kam. So frɔm da pɔynt de naw, di pipul dɛn nɔ bin de ebul fɔ ɔndastand udat go lisin fɔ lɛ wi go go bifo. Bikɔs wɛn yu luk at Hamilton, di tri pɔynt we in di prɛsidɛnt tɔk ɔf, na in ɛgzaktli de na in spich we i gi, na peace, unity and freedom. Ɛn in na a man we i bin gɛt a medical background. So wi no se i bin pɔpyula ɔl arawnd di kɔntri. So bikɔs ɔf dat, i bin want fɔ yunayt. I nɔ bin want fɔ gɛt ɛni ethnic tin. Bay dɛn, wi bin de se tribe, bɔt nɔ se ethnic. So, bɔt dis tension we wi si dɔn de bigin de brek, dɛn wan ya dɛn kɔmɔt ya. Luk at di istri ɔf usay APC bigin. Luk at di istri ɔf usay SLPP bigin, we na di big pati dɛn naw. Na di nɔt, kɔmɔt go na Moyamba, usay dɛn se na APC dɛn de bigin. So yu no wat? Na lɛk a crisscross. So nɔto di pɔynt ɔf trayb na in di lida dɛn we bin bigin dis rɛvolushɔn bin gɛt, bɔt na di ideas, aw wi chenj fɔ lɛ wi go ebul fɔ muv. So in other words, wi tray fɔ chenj sɔm ɔf di kɔlchɔ dɛn we wi fil se na kɔlchɔ we de mach wit wi yon layfstayl. Ɛn durin dis prosɛs fɔ luk wi yon kɔlchɔ we de mach wi yon layfstayl, wi fɔgɛt most ɔf di tɛm wetin na wi rul dɛn, we in terms of rɛspɛkt, wetin go mek divɛlɔpmɛnt kam, wetin go mek yu no se dis na yu kɔmpin, wetin i nid, yu gɛt fɔ gi am. In other words, the transition between wi kɔlchɔ frɔm wan stej to di ɔda, i ɔlso kɔntribyut. So in other words, di mɔtalman dɛn yon valyu ɛn layfstayl, togɛda wit di pɔlitishan dɛn yon intɛnshɔn, i kam krɔs mach, wherein divɛlɔpmɛnt nɔ de kam bikɔs di lida dɛn, dɛn bin dɔn ɔlrɛdi frɔm di wɔd go gɛt da tɛnshɔn. Dɛn bin dɔn gɛt da brekaway. Dɛn bin dɔn gɛt difrɛn mayndsɛt. So di divɛlɔpmɛnt i de kam, bɔt aw i de kam, wi nɔ bin gɛt di gap we wi bin ebul fɔ fil frɔm da nɔlɛj we wi bin dɔn gɛt fɔ lɛ wi intaprit am. So wi lɔs di ɔganiks. Wetin na di ɔganiks we wi lɔs? Wetin nechɔ bring fɔ wi, na in wi lɛf. Di kɔlchɔ ɛn nechɔ, wetin nechɔ bin gɛt fɔ wi, wata, land, si, all those areas, attitude, dressing codes and other things, fɔ lɛ wi go mach am, fɔ lɛ wi go transfɔm, fɔ lɛ wi biheviɔ go mach in terms of development. Di sitizin dɛn, dɛn de chenj dɛn yon layfstayl fɔ mit ɔp wit wetin dɛn de se global ɔ ɛni stej, ɛn dɛn di pɔlitishan dɛn, dɛnsɛf de chenj dɛn yon erias. So dat bikɔm a biggest problem. Up to now, wi de si chenj dɛn de stil kam, bɔt bikɔs ɔf di brekaway, we wan, wi nɔ gɛt yuniti, wi nɔ de luk wan vishɔn, wi nɔ de se nashɔnal, bikɔs na in na fɛlo. Wɛn yu de se fɛlo sitizin, na nashɔnal, ɔ na yu padi, ɔ na yu frɛn. Dis na wetin dɛn de tray fɔ bring kam insay naw as lida dɛn fɔ se dɛn no. Bɔt mɛni tɛm, wetin yu kin kwɛstyɔn abawt di lida dɛn, wɛn dɛn de mek a spich, they are very aware. I nɔ go kam tɛl yu se, "Wɛl, a nɔ ebul du am." I nɔ go tɛl yu se bak, "A nɔ ivin no." especially we dɛn de mek those spich we dɛn de rayt so for a long period. So, I mean, for a particular occasion, we na lɛk an event we dɛn de tek am. And these are not events. Na processes dɛn we fɔ dɔn de tek. Ɛn we wi luk at di process, dɛn fɔ dɔn go chenj am to di event. Ɛn di process bifo independence, fɔ chenj to da event, we na post-colonial naw, na de di transformation wi lɔs am. Bɔt we igen i de transform, fɔ se da event fɔ lɛ i go ebul fɔ mach, bikɔs a no se dɛn pipul dɛn we de kam tɔk, dɛn no se a aware. Bɔt i ɔl kam dɔŋ to aw dɛn tin ya go transform to da kɔlchɔ we go bring development, to da kɔlchɔ we go bring unity, to da kɔlchɔ we di taste ɛn di food style, i go mach wit yu yon livin. Yu dressing style, i go mach wit yu yon livin. So dat yu nɔ go go se, "A go it ɔl kayn it, a go bigin de it kush. A go drɛs ɔl kayn drɛs, a nɔ gɛt rɛspɛkt. Ɔ a go want fɔ go achiv dis drɛs we a nɔ ebul fɔ afford." So yu de si di kɔlchɔ we i de afɛkt di development, di pipul dɛn de ɔnda wit dɛn yon style, we yu as di lida dɛn naw fɔ se, wɛl, lɛ a create di rum. But it all comes down to the challenge we di mɔtalman, di only way we dɛn go ebul fɔ du, in other words, yu de tɔk ɔf naw, di mɔtalman na lɛk an operating system. Yu gɛt fɔ transform di ol bren. But this is a big challenge. Se di bren ɔf di politicians dɛn gɛt fɔ chenj am, lɛk we dɛn se software. Bɔt da changing the mindset naw, na di biggest challenge. We yu si di media de kam in di form of poetry, di musician dɛn de kam wit dɛn yon wɔds fɔ resound, di politicians dɛnsɛf de kam wit dɛn yon spich fɔ kam tɛl wi se dɛn no dis, bɔt fɔ counter am se na dis ɛn dis ɛn dis ɛn dis wi go du. But most times, di delegation of dɛn duty, dɛn kin se na di citizens dɛn kin gɛt am. Ɛn na tru somehow. Bɔt aw di citizens dɛn go gɛt am we di ples we dɛn fɔ du wetin dɛn nid fɔ du, i nɔ de? But it all comes down to di citizen dɛn behaviour, una di politician dɛn behaviour, aw una go ebul fɔ transform am, una go se dis na kɔlchɔ. Bɔt na abawt kɔlchɔ. Na in na di men tin ya, i dipɛnd on what type of culture naw, of that lifestyle, of that behaviour, of da we we dɛn bin dɔn de se, wɛl, na so wi dɔn yus fɔ gɛt breakaway. Naw wi de si ivin breakaway. Nɔto fɔ se na naw dis stat, bɔt i de kam fɔ mit ɔp development. Na so yu de si i de chenj. Yu de gɛt di social media we de kam de bak am ɔp. So ɛvri stej wi de mis am. Ɛn di ɔda stages dɛn naw we wi dɔn si tin dɛn dɔn elapse na di kɔntri. Wi dɔn si simpul simpul tin dɛn dɔn de kam. Bɔt wetin bigin de kam? Wi si a kɔlchɔ wherein pipul dɛn bigin de rialayz se mek wi lan a kɔlchɔ we socialism na Libya dɔn bring, dɛn bring kam di Green Book. Wetin apin wit di Green Book? Yu bigin de si no skul, no gɔvmɛnt, bikɔs di aydia dɛn bigin de bay a kɔlchɔ fɔ kam bring am se na so wi go gɛt fɔ chenj. So frɔm da tɛm de, wetin i lid to? Smɔl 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 te civil war kam. Dat na anɔda stɛp igen. Wi bigin de se, lɛ wi transform. Da era de bak, wetin apin? There was a gap. The gap was di pipul dɛn we kɔz di civil war, they were well paid than di pipul dɛn we sɔfa di wa. Wetin apin? Foday Sankoh bin gɛt a pemɛnt bikɔs dɛn ɛnkɔrej am ɛn bring am rayt to di palimɛnt. Yu na yu yon pe fɔ lɛ yu kwayɛt, wetin dɛn kɔl am, Bockarie, Mosquito, dɛn ɔl dɛn gi dɛn pozishɔn. Na onli we dɛn misbiev naw, go to the extreme, dɛn misbiev igen bikɔs dɛn gi dɛn an opportunity, dɛn bikɔm capitalized, dɛn bikɔm misbehaving. So di pɔynt yu si se di wan dɛn we kɔz di prɔblɛm, dɛn mɔ dɛn ɛnkɔrej. Dɛn dɛn fɔgɛt about the victims ɛn di fyu dɛn we dɛn bin gɛt fɔ yuz as tools fɔ higher law breakers dɛn. Lɛk higher law breakers dɛn. Dɛn bikɔm difrɛn fɔm. Sɔm dɛn ɛnd ɔp du okada, bike riding frɔm dɛnsɛf. Bɔt wetin a de tray fɔ bring ya, there was a time we dɛn bin fɔ dɔn luk into dat patikyula skim we dɛn bring kam, sɔm faynans we dɛn bin se John Kabora pipul dɛn bring fɔ transform the lives of those people. Lɛk dɛn Kono eria we dɛn se dɛn de go du fɔ bil os, instead of dɛn bil di pan bɔdi, nɔto ɔlman in pan bɔdi bin brok. So dɛn jɔs gi ɔlman pan, zink fɔ lɛ i go pan in os. So yu de luk at wetin fɔ dɔn mach fɔ transform. Da wan de wi mis am. Oke, pipul dɛn go bak, resilience tɔn, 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 tɔn. Yu gɛt Ebola, yu gɛt dis, yu gɛt Long March say. Bɔt difrɛn stages dɛn de we dɔn afɛkt di divɛlɔpmɛnt ɛn aw dɛn bin fɔ dɔn adrɛs dɛn fɔ lɛ dɛn kɔntri ya go mach. Bɔt ɛni stej, rimɛmba, mɔtalman gɛt wetin dɛn de kɔl resilience. Ɛn da material resilience, na dat tawa, ɛni stej yu de tawa, yu de fold ɔp fɔ mit ɔp da sistɛm de. Naw yu de si man de tif, dɛn de bit am, niali dɛn de kil am because of all those lifestyle. Bɔt wi de tink ɔf se lɛ di gɔvmɛnt luk into pipul dɛn lifestyle. Bɔt i nɔ simpul, bɔt di onli simpul mɛtɔd is tray fɔ lɛ una gɛt di midul klas. We una gɛt di midul klas ikɔnɔmi, wherein di ikɔnɔmi go ebul fɔ rich, wherein pipul dɛn go se wi gɛt di besik nids, ɛn dɛn yu de tren naw. Bɔt we yu nɔ fokɔs pan am, yu go fokɔs pan ɔda eria dɛn, dɛn yu go si se divɛlɔpmɛnt kam. Bɔt wetin yu kin du naw, we wi dɔn si bak ɔl di worst of it we dɔn apin pas ia dɛn. If yu go deeply, yu go si se na mɔ ɔf capitalism fɔ lɛ pipul dɛn kam du biznɛs. Na di wan dɛn we de kam du invɛstmɛnt, na di kɔntri, Afreximbank ɔ dis African Development Bank. Na a route of money laundering. But it's very difficult to understand. Yu de si di divɛlɔpmɛnt de kam, bɔt na a route of money laundering. Wi si i apin lɛk Jamil Said Mohammed, i bin de ɛp rili, bɔt wi si aw sɔm laundering bin kam bitwin Shekim prɔpati na London ya. Bɔt it's a diverse area we wi de si se na pat we dɛn bin fɔ dɔn se dɛn tin dɛn ya, we wi de bring invɛstmɛnt, we wi genuine, ɔ if na wi yon pipul, lɛ dɛn du dis. Bɔt we yu de bring divɛlɔpmɛnt, bikɔs yu dɔn lak yu yon risɔs dɛn we yu yuz. Rimɛmba, na capitalism yu de bring. Di wan dɛn we de kam du biznɛs, dɛn nɔ de gɛt di pipul dɛn nid, bikɔs di bank dɛn go lɛn to di mɔniman. Ɛn we di mɔniman gɛt mɔni bak, na mɔ ɔf divɛlɔpmɛnt. Bɔt di wan we i fɔ dɔn se, a go mek lɛ di po pipul dɛn gɛt frɔm dat, na in dɛn kin se, oke, kɔmyuniti sɔntin, yu rayt, ɔ a kɔl am soshal sɔntin. Bɔt yu de si se i nɔ de ikwal. So na da wan de yu de si invɛstmɛnt dɛn de kam insay, yu go si Arise kam, yu go si dis kam. If yu chɛk biɛn de, na money laundering. Ɛn i de apin. Na money laundering. Way yu fɔ yagba? Way yu fɔ go advatayz? Way yu fɔ fos fɔ kam du biznɛs na di kɔntri? Way? Na uskayn gudnɛs? Yɛs, na divɛlɔpmɛnt yu want. So yu go bigin de kwɛstyɔn se na wetin dɛn de gɛt, i pas wetin wi gɛt fɔ gɛt. So na dɛn tin ya dɛn gɛt fɔ de tray. Bɔt na bikɔs ɔf those opportunities we wi dɔn lɔs during that period, we wi de se wi de transfɔm. Di tɛm we wi bin de bigin, wi nɔ bin gɛt wan wɔd. Di Krio dɛn de so, di wan dɛn de so. Bɔt di wan we bin bring di aydia, i se nɔ, na yuniti. So a onli op se dis transformation of the culture, wi go ebul fɔ gɛt am, wi pipul dɛn bihevyɔ go de fɔ divɛlɔp, ɛn dɛn di pɔlitishan dɛn bak, dɛn yon bihevyɔ go de fɔ divɛlɔp. Ɛn lɛ dɛn tink ɔf di midia ɛn sɔm ɔf di tin dɛn de we wi dɔn lɔs, we dɛn go ebul rivamp. Sɔm tin dɛn de we dɛn go se wi pul am, wi adjɔs so. Bɔt fɔ lɛ yu go pul a kɔlchɔ, yu transfa to di wetman kɔlchɔ ɔ ɛnitin we nɔ mach, jɔs lɛk di kɔlchɔ we bring kam da Green Book, te sivil wa kam, i nɔ mach bikɔs na soshalizim. Ɛn soshalizim nɔ de wok na Salon da tɛm de. So, bɔt ɔl doz tin, yu gɛt fɔ no aw yu nɔ go alaw loopholes fɔ lɛ sitizin dɛn tek chans ɔ fɔ lɛ yu opponent tek chans. Na wetin yu se, yu min as a leader, well, it's up to them. Bɔt wi onli op se transfɔmeshɔn go de. Wi pre fɔ lɛ wi kɔntri go gɛt rivaywal. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. Welcome, sir. Yeah. Yes, sir. Want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in submission tide. Welcome on board, Alpha. Yu Independence Day mɛsej, sa. Yeah, Triple A, thanks for having me. A want fɔ se big thanks to Masupa Usfriend, a wonderful presentation. A want fɔ first of all congratulate wi kɔntri for a wonderful independence, 62nd independence. For me, where did we get it all wrong? I think that should be the topic for the day. Yeah, Triple A. And want fɔ also, the speech writer for the president did extremely well. Di pɔsin put di grammars dɛn kɔrɛkt in ples. Bɔt di reality on ground nɔ de spik sɔm ɔf di tin dɛn we di prɛsidɛnt de se. Yeah. And for me, that's the thing we a kin ɔlwez se, wi honesty very, very much important. Bɔt wetin a want fɔ tek frɔm di prɛsidɛnt in spich fɔ as mi yon stetmɛnt ɔ as mi yon presentation tide, na dat di future, bikɔs di prɛsidɛnt mek serious statement about the future, ɛn i de seek di pipul of Sierra Leone fɔ gi am another 5-year term fɔ go bifo. But how can we go forward we wi nɔ ebul fɔ sidɔm ɛn ebul fɔ luk at the strength, the weakness and the opportunity fɔ improve Sierra Leone? When yu luk at wi political manifestos dɛm, these are just pipul we de sidɔm togɛda na ɔfis ɔ na tebul, dɛn rayt wetin dɛn tink se gud fɔ adrɛs Sierra Leone. But in reality, when yu du thorough research, dɛn tin dɛn de nɔ de du fɔ adrɛs the needs of Sierra Leone. Na dat mek up till today, since 1961, wi could not able fɔ adrɛs the basic needs of Sierra Leone, we na wata, we na layt, ɔl dɛn smɔl smɔl tin dɛn de, wi nɔ ebul fɔ adrɛs am simply because every political party we dɔn tek frɔm 1961 to date, nɔ nɔ ebul fɔ sidɔm fɔ se, luk, wi tek independence, this and this and this was in place. How did we get it wrong? Wata bin de. Lɛ wi go bak frɔm 1961, di Guma Dam we bin de was enough fɔ supply Freetown, first of all. Lɛ wi jɔs tek a sample or a case study of Freetown, yeah. Bɔt aw di population de gro, dɛn nɔ bin ebul fɔ sidɔm fɔ put system in place, se, luk, wi nid fɔ increase dis dam. Wi nid fɔ gɛt another second dam. No gɔvmɛnt since 1961 nɔ ɛva sidɔm ɛn se, luk, lɛ wi plan for a better future fɔ Sierra Leone. Ɛniwan we kam, a de tɛl yu, Triple M ɛn wi listeners dɛm, go bak frɔm 1961. Ɛvri prɛsidɛnt we dɔn rul Sierra Leone gɛt a different agenda frɔm di wan we i dɔn mit ɔ we i de tek frɔm. Go back. It's very, very clear. There is nothing like a national manifesto, a national development plan na Sierra Leone. A ɔlwez de se dis. A dɔn kray bɔt dis tin na dis platform, nɔto wan tɛm, nɔto tu tɛm. Yeah. Dɛn kɔntri ya we wi fɛn wisɛf, pɔlitiks de go ɔn, dɛn nɔ de tɔch dɛn development plans dɛm because it's in place. Dɛn de adrɛs the next 10, 15, 30 years, 40 years plan. Whether you like it or not, as prɛsidɛnt we yu de tek, you are bound or you are forced to work based on the national development plan. Yu nɔ de kam chenj am fɔ nɔbɔdi. Bɔt luk at wi yon kɔntri. Lɛ wi go bak. Mi, di prɛsidɛnt dɛn we mi gɛt sɛns, we mi mit, Tejan Kabbah, yɛs, a gɛt sɛns, Tejan Kabbah, i gɛt in yon plan, yeah. Tejan Kabbah gɛt in yon plan. We wi kɔmɔt de, Ernest Bai Koroma tek, insɛf gɛt in yon plan. We yu kɔmɔt de, Prɛsidɛnt Julius Maada Bio gɛt in yon plan. So when yu luk at dɛm, if yu se yu want fɔ bring dɛm ɔl togɛda, you find it very, very difficult bikɔs dɛn nɔ de speak the same voice. Ɛvribɔdi de si in yon rod. So you find it very difficult fɔ gɛt a national or sustainable development. Na dat mek we yu luk, dan de go kam du smɔl pan layt bikɔs nɔto di sɛkɔn wan we de kam, nɔto in priority, dan de, i nɔ de fokɔs de. So we should have a national development plan we go speak about the, you know, the short, medium and long-term goals dɛm of the country. Nɔto wan we na political party de sidɔm nɔmɔ de rayt am. We political party de rayt manifesto ɔ dɛn development plan, a de tɛl ɛnibɔdi, they will never do research. Bikɔs wetin dɛn de du naw, wetin dɛn no se dis, if wi du am, wi de gɛt political goal ya. Naw wi de gɛt to skɔ na ya. Wi du dis wan, dis wan, so du dis projɛkt, so bam, wi dɔn win, wi dɔn mek, yu no, wi dɔn skɔ, wi dɔn mek nem. We don't have it na Sierra Leone. There is no development plan. We yu chɛk most of di wan dɛn we de ɔl na political base. So at the end of the day, na dat mek yu de si se gɔvmɛnt in, gɔvmɛnt awt, dis de drɔ wi go so, dan de kam drɔ wi go so. We are not moving forward. Yeah, Triple A. So fɔ mi, if wi want fɔ move forward, as we wi prɛsidɛnt se, we should go back. We should allow people the citizen manifesto. Lɛ dɛn put dɛn vɔys into a document. You know, there are a lot of way we yu de du da wan de. Nɔto political party fɔ put, you know, fɔ lid dis wan ya sɛf. It should be non-political. Ɛvri distrikt, dɛn sidɔm, you know, dɛn du a thorough research. Dɛn gɛt stakeholders dɛm. We a min stakeholders, nɔto only paramount chief dɛm nɔmɔ. Da gɛto man sɛf, da mami na di slum, insɛf na a stakeholder. Una gɛt ɛvri infɔmeshɔn, put am in ples, prioritize am. Wi put am naw, lɛ i de ivin pat ɔf wi lɔ. Se we patikyula gɔvmɛnt kam, if na dis patikyula gɔvmɛnt A stɔp, we gɔvmɛnt B de kam insay, whether I like it or not, whether i gɛt in yon manifesto or not, da gɔvmɛnt de fɔ fala di exact plan we dɔn de. Sierra Leone de muv fɔwɔd. Bɔt apat frɔm dat, dis de drɔ wi go so, dan de de drɔ wi kam go so, dis de, Lɛ wi go bak. Dis prɛsidɛnt, wetin na in agenda? I se agenda fɔ wetin? New Direction. President Koroma, Agenda for Prosperity. Are they the same? Not the same. So at the end of the day, we are not making any progress in terms of development. So fɔ mi, mi independent statement, a de kɔl ɔn di prɛsidɛnt, a de kɔl ɔn Sierra Leoneans dɛm, ɔ ɛni civil society we independent, we nɔ dipɛn pan gɔvmɛnt ɔ we nɔ de link pan gɔvmɛnt. Lɛ dɛn divɛlɔp, lɛ dɛn ebul fɔ kam ɔp wit dis plan. Ɛvri distrikt, rijɔn, lɛ dɛn gɛt di nashɔnal, lɛ dɛn gɛt di divɛlɔpmɛnt plan. Dɛn ebul fɔ kɔmbayn it to wan. Dɛn ɛvri gɔvmɛnt we kam, if i pɔsibul, lɛ dɛn pas am as lɔ. Se ɛni gɔvmɛnt we kam, they should work by that constitution or that law document. Ɔda dan dɛn sidɔm nɔmɔ, dɛn drɔ dɛn yon plan, wetin dɛn want. At the end of the day, wetin di pipul dɛn want, nɔto in dɛn de drɔ, nɔto in dɛn de fala. So we should have something like that. Di ɔda tin we a want fɔ tɔk to kwik, Triple A, bifo a de drɔp di layn. Salon, bɔku tin dɔn chenj, bɔt di tin we nɔ chenj sins 1961, based on mi yon stɔdi, na wi pɔlitikal sistɛm. Wi pɔlitikal sistɛm sins 1961 till date, i nɔ ɛva chenj. Di winners take it all, kɔrɛkt. Na in nɔmɔ wi lɛk, ya. So wetin de apin ya? Wetin de apin? Bikɔs di winners take it all, di ɔpozishɔn nɔ impɔtant. Na dat mek we pɔlitikal pati win, di ɔpozishɔn dɛn dɔn si as ɛnimi. Dɛn go du ɛvritin fɔ ɔprɛs ɛn sɔprɛs di ɔpozishɔn sins 1961 till date. A de tɛl, follow it, it's clear. The documents are there. Opposition, in fact, di ɔpozishɔn dɛn yon rol na fɔ distrɔy di kɔrɛnt gɔvmɛnt ɔ na fɔ distrɔy di gɔvmɛnt we de. So dɛn de frɔstret di gɔvmɛnt we de at all costs. Dɛn nɔ wan kɔntribyut ɛnitin sober enough bikɔs dɛn plan is, yu si, a wi na gɔvmɛnt in waiting. Wi na gɔvmɛnt we sidɔm, wi de rɛdi, na wi de kam tek ova dis nɔ. So if wi pɔlitikal sistɛm chenj, wi luk at, yu no, based on, lɛk, we dɛn kɔl dis PR sistɛm, fɔ mi, dis na di tin we a kin se. Yu si, if nɔto gridi, selfishness and wickedness, Sierra Leone fɔ dɔn muv fɔwɔd. Sierra Leone population so small that we should be able to manage it with the resources that we get. Bɔt gridi, like I said, selfishness, wickedness, ɛn sɔntɛm dɛn de na bad at bak. Yɛ, bikɔs mi, nɔbɔdi nɔ fɔ rich mi lɛvul we a dɔn de. It's sad. Jɔs lɛk we yu de se in yu submission, Triple A, in development, wi gɛt what we call ripple effect. If yu we yu de ib wata, ston ɔ sɔm evi sɔntin pan wata, usay yu ib am, i de go dɔŋ, dɛn i de shek di wata tek go. Na so i tan lɛk na wi kɔntri. We yu tɔk bɔt gridi ɛn pɔvati ɛn wickedness, frɔm ɔp tek kam dɔŋ, wi de si am. So if wi want fɔ chenj, ɛn if wi fɔ chenj, lɛ wi stat am frɔm ɔp. No sacred cow, no pɔlitikal pati pɔsin. Dis, o, na wi pati mɛmba, lɛ wi lɛf am. If wi stat fɔ structure Sierra Leone lɛkɛ dis we, trɔst mi, Sierra Leone, we yu si yu sɛt ɛgzampul, nɔ chenj. Yu de si di kɔntri, i de, wetin dɛn kɔl? A kin mɛmba we dɛn se nɔ fɔ trowe dɔti na strit. We siti kansul dɛn bigin ol ol pipul dɛn. Yɛ, da kwik kwik 1 mɔnt ɔ 2 wiks. Bra, bifo pipul de fred, seat belts na di sem tin. Trade dɛn nɔ bin de fiks seat belt. We yu si polis bigin arɛst fɔ seat belt, naw yu nɔ de tɛl pɔsin se fɔ fiks seat belt we yu sidɔm na motoka bifo, frɔnt sit, bikɔs most ɔf wi poda poda dɛn, dɛn nɔ gɛt di bak sit dɛn, na God help me, na de wi de sidɔm. So wi lɔs di valyu as wi de go ɔn. Yɛ, wi nɔ gɛt maintenance culture. There's a lot to do. Our education system, what is the structure of it? Wi de na Salon, wi de stɔdi tin dɛn we sɔmbɔdi gradyuet frɔm yunivasiti, i nɔ ivin gɛt jɔb fɔ kam stɔdi, fɔ kam du wit da pepa de we i dɔn kɔmɔt wit. So we should structure so many things, so many things. Dɛn sayans na di wɔl, mi stɔdi na ya, Triple A. Ɛvritin we dɛn de tich yu we yu go na yunivasiti na Canada, na bɔt Canada. Dɛn buks dɛn, ɛvritin na bɔt Canada. So dɛn de equip yu, we yu kɔmɔt na di yunivasiti, you are good enough fɔ mek shɔ se yu contribute to the development of the country. Lɛk a se, Canada gɛt TRC. A ɔlwez de mek mɛnshɔn ɔf dis wan. Truth and Reconciliation Commission, dɛn gɛt am. Everything said in that document, ɛvri ia dɛn de rivyu da dɔkyumɛnt. Government in, government out, whether you like it or not, wɛda na yu bin sayn am, nɔto yu bin sayn am, yu de fala am letter to letter. But what is happening in our country is the opposite. So na dat mek yu go fɛn ɔt se Sierra Leone will continue to be continue to suffer because we don't have one direction. Wi dɔn av di focus we na national development na in fɔ bi wi goal. When politics done, it's done, it's over. We should go forward. Forget about this district or this region nɔ bin vote for me, so a nɔ de wok de. Because you know why? Wi nɔ gɛt national development plan we prioritize. If there is a national development plan we prioritize, se, look, okay, President Bio in regime ɔ 5 or 10 years, i dɔn wok naw, se Kono, i dɔn wok go Kenema. Okay, naw di nɛks prɛsidɛnt we de kam, 5, 10 years, wɛda i tek 5 ɔ wɛda 10, i fɔ wok na dis ɔda region, Makeni, Bo, Kabala, dɛn say dɛn de. That's how the document should be stated. Nɔto yu de kam chuz usay fɔ go wok. Nɔ. So if wi gɛt sɔm ɔf dɛn tin ya rayt, trɔs mi, Sierra Leone de go bifo. Bay dɛn tɛm ya naw, at least pipul go de tɛl Gɔd tɛnki, se, o, Sierra Leone de muf fɔwad. But apart from this one, we'll continue till 100 years. Just the same thing. Wi judiciary system is the same thing. Na mek a se, we yu si yu gɛt dat, the winners take it all na Salone policy. Na in dɔn kil wi so. Bikɔs judiciary sɛf sɛf fɔ lɛ i bi independent na prɔblɛm. How can you go tɛl di prɛsidɛnt we na in apɔynt yu, go tɛl am se, pa, wetin yu du i rɔng so? Di nɛks tin we i de mek i se, a de sak yu kɔmɔt na da ples de sɛf. Na we yu de de na mek yu de tɔk. Wi dɔn si am. It's clear. So for me, if we change our political system, wi chenj, wi gɛt wi national development plan we devoid from politics. Wi ensure se dis national development plan tɔch ɔl di basic needs dɛn we Sierra Leone want. Wata, layt, ɔspitul, good roads. Luk, wi de fos di prɛsidɛnt dɛn naw ɔ di gɔvmɛnt dɛn we de kam. Wi de fos dɛn fɔ wok. We yu nɔ wok, yu nɔ ivin tɔk sɛf fɔ sɛkɔn tam. Bɔt lɛkɛ dis, that's the problem. Na mek wi si se pipul go kil dɛnsɛf bikɔs dɛn no se we yu si dɛn pati win, da 5 ia de na dɛn de on top. Nɔbɔdi opposition. In fact, dɛn nɔ ɛnkɔrej opposition sɛf. Yeah. So na dat mek wi de biɛn de lɛkɛ tide. A tink na dat na mi yon tek, Triple A. Thank you very seriously once more. Thank you very much, Alpha. You're welcome. Yeah. We'll take five calls. Phone line open now. Luk na yu skrin. Di nɔmba dɛn de de fɔ kɔl. 3 minits. Wetin na yu yon mɛsej we yu want fɔ sɛn? Gɛt di opportunity naw. Lɛ wi yɛri frɔm yu. Ɔ if yu tink se wi dɔn du wɛl, dɛn wi kin lɛf ya. Bɔt di fon layn opin. Dis vɔys ya, bɔt wet. A go ripɔt am to mi vilej pipul dɛn. Ɛn? Vɔys ya wan luk go usay a nɔ wan kɛr am go. Yɛs, kɔla, udat wi de tɔk to, plis? Yeah, yu de tɔk to Concerned Citizen. Aw yu de du, sa? Nɔ bad. Yu gɛt 3 minits, sa. Wetin na yu mɛsej? My message is, may God bless you and may God bless we all. Happy independence to we all. Ɔl di previous callers dɛn we bin de tɔk, a de lisin to dɛn. Dɛn ɔl na fakt. I nɔ izi wi kɔntri. Lɛk aw wi de tray fɔ gɛt, wi de tray fɔ tɔk bɔt national agenda. If wi ebul gɛt a national agenda we ɛvri gɔvmɛnt de kam, i de fala, i go fayn. Bɔt if wi nɔ gɛt am, i difikɔlt. Wata na prɔblɛm, layt na prɔblɛm, gud rod na prɔblɛm. Onli di highway, lɛk aw yu de jɔs tɔk am. If yu kɔmɔt de, yu go insay, prɔblɛm dɔn fɔdɔm. Soso gravel, gravel. Sɔmtɛm if wi nɔ ebul ta sɔm ɔf di rod dɛn, wetin wi de du? Wi de gɔvmɛnt, wi gɛt sansan, wi gɛt wata, wi gɛt simɛnt, ɔldo di simɛnt faktri sɛf na prɔblɛm. Gɔvmɛnt nid fɔ provayd ayɛn rɔd de fɔ di yutman dɛn na di kɔmyuniti, including di mayors dɛn ɛn di councillors dɛn, fɔ mek shɔ se at least, luk, 100 bag simɛnt, luk, 200 bag simɛnt. Unasɛf put sansan, una put wetin una de put based on di taks dɛn we wi de pe na di kɔmyuniti, ɛn dɛn gɛt ancillary. If dɛn gɛt mashin dɛn, bɔt usay mashin dɛn nɔ de, gred sɔm ɔf dɛn ples dɛn de, nɔto pas ta. Yu kɔnkrit sɔm ɔf di ples dɛn. Prayvet pipul dɛn de du am. Bɔt usay? Di lɔ fɔ lɛ i wok na da kɔntri, i de bigin frɔm di ed. Dɛn pat ɔf di wɔl dɛn we rɛdi, dɛn se, o, dɛn de kɔmpia Sierra Leone wit dɛn awtsay kɔntri, awtsay de. Yu nɔ fɔ ivin kɔmpia. no mata aw dɛn kɔntri ya ad, gɔvmɛnt de put sɔntin fɔ at least fɔ ɛp di sitizin dɛn. No mata aw dis kɔntri ya ad, we yu de pe yu taks, yu de si di bɛnifit. Di kɔntri ad, bɔt yu de gɛt layt. Di kɔntri ad, bɔt yu de gɛt wata, pas yu nɔ pe. If yu nɔ pe, yu de gɛt ɔl di fasiliti dɛn de. So fɔ bigin kɔmpia Sierra Leone ɛn awtsayd kɔntri, i vɛri, vɛri difikɔlt. Gɔvmɛnt rili, di palimɛnterian dɛn nid fɔ sidɔm luk wetin dɛn du, di lɔ we dɛn pas fɔ dɛnsɛf, fɔ lɛ dɛn ebul ɛnjɔy, wayl di sitizin dɛn de sɔfa. Na onli palimɛnterian de day? Sitizin de day ɛvri de. Yu de si pipul dɛn de beg na soshal midia fɔ mɔni, fɔ tek dɛn pipul na Ghana, fɔ tek dɛn pipul na India, fɔ tek dɛn pipul na ɔda say dɛn. Na di wan dɛn we gɛt aksɛs, wat abawt di wan dɛn we nɔ gɛt aksɛs? Gud wata sɛf, we yu dig wata wɛl, na prɔblɛm. Siti kansul de kam, i kam tinap na yu os we yu pe. Yu nɔ de ebul gɛt di bɛnifit we yu fɔ gɛt. Pas na yu de pe bak fɔ mek rod. Di atityud ɔf di pipul dɛn, i go onli chenj we di gɔvmɛnt chenj. Lɛk dɛn pat ɔf di wɔl ya, if dɛn tɛl yu se nɔ iv dɔti na strit, if yu iv am, yu de pe fayn $300. Nɔbɔdi nɔ go ebul tɛl yu se yu nɔ go pe dat. Dɛn nɔ ivin wan no udat na yu. Ɔ na yu os dis we bil, na di land dis we yu gɛt, na di rod dis we yu fɔ gɛt, ɔ yu nɔ fɔ plant dis patikyula stik na. Lɛ yu si, sɔmbɔdi de rispɔnsibul fɔ ɛvritin. Ɔ yu gɛt bot, ɔ yu wan go fishin. Yu fɔ gɛt laysens, ɛn we yu de fishin, yu fɔ di kayn fish dɛn we yu de pul na di wata. If yu pul di fish we yu nɔ fɔ pul, sɔmbɔdi go kɛr kam mit yu if yu nɔ lɔki. I se da fish de, yu fɔ put am bak. Ɔ na prɔblɛm. Lɔ, we yu put a lɔ, i fɔ stat frɔm di gɔvmɛnt, we dɛn fala, ɛvribɔdi we de biɛn de fala. Bɔt if lɔ nɔ de na kɔntri, ɔ lɔ de, di wan dɛn we de abɔv nɔ de gri fɔ adhere to di lɔ, na prɔblɛm. So wi de jɔs kɔntinyu fɔ de pre wi 63 ɔ 64 ɔ 65 ia anivasari. So wi go si a sɔksɛs wit lɔng layf ɛn wɛlbɔdi. Bɔt if nɔto dan de, i sad. All right, thank you very much, caller. No problem. Yeah. We yu kɔl, jɔs kɔl wan tɛm, pliz. Yeah? We yu kɔl wan tɛm, it'll be easier fɔ wi fɔ kɔl yu bak. Bɔt yu kɔl dɔbul, dɔbul, dɔbul. Yu we dɔn kɔl, nɔ wɔri. Wi de ritɔn yu kɔl. Jɔs kɔl wan tɛm ɛn wi go kɔl yu bak. So yu we dɔn kɔl, jɔs nɔ wɔri, wi de gi yu a kɔl bak. Leoneans, happy independence, including myself. Naw, truthfully, yu du a very good job we yu translet di prɛsidɛnt in spich. Yu du very good job. Ɛn a op se dɛn fɔ du dɛn tin dɛn ya, dɛn prɛsidɛnt ya in spich, dɛn fɔ translet am in various languages. Mek di ɔdinari man lisin to wetin di prɛsidɛnt tɔk. Bɔt yu no, dɛn kam tɔk Inglish nɔmɔ. Na di wan we sabi Inglish nɔmɔ go yɛri. Di wan we nɔ sabi, we nɔ no Inglish, nɔ go yɛri wetin i tɔk. A dɔn no se na di dyuti ɔf di Ministry of Information ɔ SLBC, dɛn fɔ du dɛn kayn wok dɛn de. Formerly, wi de gɛt dɛn kayn tin dɛn de we prɛsidɛnt tɔk, we na impɔtant spich i tɔk, we na impɔtant tɔk i tɔk so, dɛn de translet am. Mende, Timini, Limba, ɛn Kriol. So dat di ɔdinari man go yɛri wetin di prɛsidɛnt tɔk. Yu no, fɔ di pas 5 ia we i de tɔk, wi nɔ yɛri dɛn de translet di spich dɛn. Yu si, dis na anɔda wan tin dat wi lak ɔf dɛn tin dɛn de. Sɔm ɔf di tin dɛn we di prɛsidɛnt tɔk, sɔm de na gud tin, bɔt sɔm dɛn de, i ad fɔ tɔk. I ad fɔ tɔk. I tɔk am fayn as a lida, bɔt sɔm tin dɛn de we i tɔk, sɔm dɛn nɔto tru. Sɔm dɛn na lay tin dɛn. Ɛgzaktli. I de tɔk fɔ lɛ wi ɔl bi yuniti ɛn gɛt pis. I fayn. Bikɔs pis ɛn yuniti na in de mek progrɛs kam na kɔntri. Bɔt insɛf na yasɛf we to yusɛf, yu kɔmɔn sɛns we de tɔk fɔ so. To di las tin we di palimɛnterian dɛn go du, dɛn go pas bil fɔ dɛn yon wɛlfia. Can you imagine? Pas bil fɔ dɛn yon wɛlfia. Luk di kɔntri, luk di kɔntri sityueshɔn. Dɛn go pas bil fɔ dɛn yon wɛlfia. Bɔt yu, di prɛsidɛnt, go sayn da tin de? Yu go sayn da bil de? Yu go sayn am, yu nɔ go kɔs se, bɔt nɔ, bɔt luk di pipul dɛn kɔndishɔn, luk di tu de dɛn de sɔfa. Yu go na ɔspitul, mɛdisin nɔ de. Luk wata, luk layt. Yu si, dis na di prɔblɛm. A kin tɛl Salon pipul dɛn se, di tɛm we Salon bin swit, we wi gɛt indipɛndɛnt, na di tɛm we wi gɛt indipɛndɛnt, na 2 ia. 2 ia. Na in mek Salon bin swit. Afta da 2 ia de, afta wi gɛt indipɛndɛnt, na Salon bigin fɔl, bigin kam dɔŋ. Yu se na 2 ia, so 61 ɛn 62 ɔ 62 ɛn 63? We wi gɛt indipɛndɛns 61, 62 ɛn 63 na di bɛst ia fɔ Salon we wi ɛnjɔy am. Dat na fakt. A kin gi so many instance, rɛfrɛns. Dɛn tɛm dɛn de. Gi wi fyu, ba, jɔs gi wi fyu. Dɛn tɛm dɛn de, wi mɔni bin fayn. Wi mɔni nɔ bin drɔp so. Wi kɔrɛnsi bin de 1 to 1. That is fact. Wi bin gɛt gud ɔspitul. Wi bin gɛt gud transpɔteshɔn. Wi bin gɛt gud wata sɔplay. Wi bin gɛt gud layt. Da Kingtom Power Station we de so naw, na in de sɔplay wi frɔm di western area go ɔl rawnd western area. Ɔl di prɔvinsiz bin de gɛt layt. This is reality, this is fact. Bɔt a bɔn 1948. Na mi 75 years dis naw. Nɔ, a si. Na di bɛst, bɛst tɛm dɛn de. Afta wi gɛt indipɛndɛnt, 62, 63, we Milton Margai de, na di bɛst, bɛst tɛm na in de we wi ɛnjɔy wit Salon. That is fact. That is fact. Mek dɛn chɛk. Na na fakt. Frɔm da tɛm dɛn de, wi kɔntri dɔn go dɔŋ. Go dɔŋ. Pa Milton Margai, Pa Milton is the best, is the best president fɔ Salon. One of the best. That is fact. A nɔ de pan pɔlitiks o. Mek wi kam pan rialiti, lɛ wi tɔk am. He's one of the best. Ɛvritin bin de, ɛvritin bin de in gud shep. Di instityushɔn dɛn ɔl bin de in gud shep. Lɛ wi go bak. Frɔm da tɛm dɛn de, naw wi kɔntri dɔn go dɔŋ. I go dɔŋ in a way that prɛsidɛnt kam, wan prɛsidɛnt kam na wi kɔntri, dɛn kam tɛl wi, kam tɔk se, usay dɛn tay kaw na de fɔ it gras. Tin dɛn de. Lɛ wi go bak. We dɛn tay kaw, na de i de it gras. So mek wi kam to di rialiti. That is fact a de tɔk. Yɛs. Salon, wi de fa fɔs. Wetin di prɛsidɛnt de tɔk so, i nɔ tɔk am wit dip, i nɔ tɔk am wit ɔl in maynd. I de tɔk am af ɛn af bikɔs i want 5 ia, mek wi gi am 5 ia tɛm bak egen. Bɔt ɔl i tɔk so, nɔto dip tɔk i tɔk. Nɔto klia, nɔto vishɔn tɔk da wan de. I go tɔk am fayn fayn, yɛs. Bɔt in rialiti, i nɔ de tek ɛfɛkt. Luk wetin de apin. Lɛ wi tɔk am. Yu si? Lɛ wi tɔk di rialiti. Bay dis tɛm ya, wi fɔ dɔn go fa. Wi fɔ dɔn go fa. If wi bil ɔp wi instityushɔn, aw wetman bin lɛf am gi wi, if wi strɛntin am, wi bil am ɔp, wi dɔn go fa. Lɛk wi dɔn go fa. That is fact. Bɔt bikɔs wi kam deteriorate di instityushɔn, wi brok am because of tribalism. Na in briŋ ɔl dis prɔblɛm. Dis tribalism, na in briŋ ɔl dis prɔblɛm. We wi bin de, we wetman bin de rul wi, wetman avɔyd da tin de totali. I mek wi ɔl de as wan. Wi nɔ bin no, we wetman bin de, wi nɔ bin no se yu na Mendi man. Pas we yu tɔk am, yu nɔ bin no se yu na Lɔkɔ man ɔ yu na Limba man. Pas yu tɔk am, na wi go no se yɛs. Ɔ we go na di kɔntri. This is reality. Wi fɔ dɔn go fa. 62 years. 62 years de lɛk tide. Wetin wi go sho? Wetin wi go rayt bak? Wetin wi go rayt abawt? Natin. Te tide wi de strɔgul fɔ wata. Te tide wi de strɔgul fɔ layt. Te tide wi de strɔgul fɔ basic livin. Wetin du? Bikɔs ɔl based on traybal biznɛs. Di pipul dɛn we wi de riprizɛnt, we wi de se wi put na palimɛnt, luk we dɛn de fɔm nɔnsɛns na di ples. Wetin wi achiv? Natin. Natin wi nɔ achiv. Natin. Yu si, wi we de na dɛn wɛstan kɔntri dɛn ya, nɔto se na wi bɛtɛ pas dɛn na Salon. But it's heartrending fɔ lɛ wi si aw wi kɔntri dɔn go dɔŋ. 62 years. Wetin wi de achiv? Wetin wi achiv? Wetin wi go put wi an pan? Te tide, luk aw wi mɔni pwɛl. 20,000, 20,000 leones fɔ $1. Come on, man. Wi mɔs go bak to di drɔin bod. Lɛ wi si wetin wi dɔn go rɔng. Bɔt yet stil, wi stil nɔ de aksɛpt se wi dɔn du tin rɔng. Come on, man, na di fakt a de tɛl yu so. Wi gɛt 60, 62, 63, wi gɛt indipɛndɛnt. Na di bɛst tɛm dat. We Salon, we yu se yu bɔn na Salon, yu ɛnjɔy am. Bɛst tɛm dat. As frɔm da pɔynt, da tɛm dɛn de, naw wi kɔntri dɔn fɔl. I de fɔl ɛvride. I deteriorate. A fil se di Ministry of Information ɛn SLBC, dɛn it's a high time naw fɔ de translet wetin di prɛsidɛnt de tɔk. Yɛ. Wi translet di mɛsej. Mɛnde ti mini, mi wan yɛri wetin i tɔk. Yu nɔ, yu tɔk na Inglish, yu nɔ tɔk na Inglish, yu lɛf am na Inglish. Nɔ, wi gɛt Mɛnde, wi gɛt Temne, yu gɛt dis. We na lokal pipul dɛn we nɔ sabi Inglish, dɛnsɛf yɛri. Yu si, ɔl da wan de ɔl. Fɔs de we prɛsidɛnt bin de mek spich, ɔl da wan de ɔl bin de translet. Ɛvribɔdi no, ɛvribɔdi lisin di spich. Luk am. This is the problem. So unless wi lɛf dis traybalizm biznɛs, lɛ wi dɔn rich tɛm naw se, bo, lɛ wi put traybal wansay. Lɛ wi ɔl wok fɔ di intrɛst, fɔ di pipul, fɔ di intrɛst ɔf di kɔntri. Lɛ wi ɔl jɔyn an togɛda. If wi de pan dis traybal biznɛs, biliv mi, wi nɔ de si no we, no we, no we wi nɔ de si. Natin wi nɔ de si. Pas wi de go biɛn ɛvride. Dat na mi mɛsej fɔ di indipɛndɛns. Thank you. All right, thank you very much, Mr. Williams. Wi gɛt am frɔm Mr. Williams, nɔto so? Oke. Fon layn klos o. Bɔt yu bin kɔl, na yu wi de kɔl naw. Bɔt di fon layn dɔn klos, yɛ? If yu bin kɔl wi, na yu wi de kɔl. Ezekiel, yu go kam lɔk di domɔt fɔ wi. Dis na wan chans. Okay. Thank you, sir. Yɛs, sa. Yu gɛt 3 minit, sa. Sa Olamide. A de kɔl frɔm DC. Bɔt mi, a de sidɔm ɛn tɔk just strictly on the 27, bikɔs wi yɛri de tɔk bɔt di man in spich we i kam tɔk bɔt. A bin de tayp in na di fon as wi de lisin. Bɔt sɔm ɔf di tin dɛn we a no se wi nashɔnal langwej, sɔm ɔf di pipul dɛn ɔlrɛdi dɔn tɔch ɔn am, na Inglish. Bɔt dis pipul dɛn, dis wi gɔvmɛnt ɔfishal dɛn, dɛn kɔntinyu fɔ de spik pan wi big big langwej dɛn. It's so sad. A tink se di las kɔla bin de tɔk se dɛn fɔ tɔch ɔn ɔl di ɔda langwej dɛn. Bɔt to mi, that is too much. Na Kriol nɔmɔ na in dɛn fɔ tɔk am pan. Udat want na lɛ go translet fɔ dɛnsɛf naw. Bikɔs a no se in each family, dɛn gɛt sɔmbɔdi de we de tɔk Kriol. Dɛn if di pɔsin nɔ tɔk Kriol naw, na Temne, Mɛnde, dɛn fambul dɛn naw go ebul fɔ sidɔm ɛn ɛksplen to am. But in this day and age, wi de na da kɔntri de, dɛn kɔntinyu de spik dɛn kayn langwej dɛn ya we bi to se, fɔ di kɔmɔn kɔmɔn man, it's so hard fɔ lɛk dɛn ɔndastand. A nɔ de dɔŋ di prɛsidɛnt se in English i nɔ sawnd very well, bɔt di lɛvɛl ɔf we i de ivin tɔk, i de kɔmɔt very, very way we bi to se, ivin di wan dɛn we de spik English, yu gɛt fɔ sidɔm de lisin am very carefully, you know. So that's one thing we a si pan di spich. Dɛn nɔmba tu, di ton, wi fɔ luk at the tone of the president's speech today. Somehow, to my own surprise, President Bio was very soft. I tɔk in a very simple way, we bi to se, if na dis kayn we dis prɛsidɛnt fɔ dɔn de tɔk to pipul dɛn ɛvri tɛm, i de bring in tone of voice dɔŋ, dɛn i de tɔk to pipul dɛn in a very soft way, dɛn mebi i fɔ dɔn ɛp fɔ bring morale to di pipul dɛn, you know. But on most days, di we i de gi sɔm ɔf in spich dɛn, i sawnd very angry. So tide, a gi am plus bikɔs i tɔk in a very calm way. And not only that, a de go bak to di indipɛndɛns. A kɔl sɔm ɔf mi fambul dɛn at om. Sɔm ɔf dɛn, dɛn se, "Tide everything is shut down. Yu no, wi nɔ de go, wi nɔ si bɛtɛ motoka o." Jɔs fɔ di mere fact that sɔm pipul dɛn, dɛn dɔn si se there is a very limited movement. Most pipul dɛn, dɛn de very afraid fɔ go awt. For goodness gracious, it's an independence. When di gɔvmɛnt sɔpoz to gɛt pipul dɛn de jubilate, i tan lɛk se wi de na wa bay wisɛf, we pipul dɛn de fred fɔ kɔmɔt. Sɔm pipul dɛn, dɛn go wan sɛlibret wit dɛn ɔda fɔrina frɛn dɛn, you know, but they are afraid bikɔs dɛn de si di we we di kɔntri de, as if there is a problem we de go ɔn. For the past 5 years, ɛvri ia dɛn de kam wit difrɛn stayl in terms of how dɛn want to handle the independence celebration, as if we're not supposed to celebrate. We should celebrate. You know, 62 years of independence is not long, but hundreds of years under slavery, and not only under slavery, but colonization. And what do we show for it? Absolutely nothing. Then in this small space of 62 years, we have made some progress. But these people, they fail to realize that independence is a day that people celebrate. Sɔm pipul dɛn, dɛn gɛt difrɛn we dɛn aw dɛn de sɛlibret in terms of di divɛlɔpmɛnt dɛn ɛn sɔm ɔf di tin dɛn we dɔn de go ɔn na di kɔntri. Yu no, sɔm pipul nɔ jɔs de sɛlibret bikɔs dɛn nɔ de ɔnda colonization, bɔt dɛn de sɛlibret because of a whole lot of different things dɛn. So fɔ lɛ di gɔvmɛnt de impoz dis tayp ɔf we dɛn, we dɛn de mek pipul dɛn de fil as if, yu no, wi de fɛt wisɛf, it only de divayd us. Because at the end of the day, all they are doing, dɛn de bring that level of division and some kind of, like, frightenness to the people, as if there is something dey go on, ɔ wi nɔ biliv wisɛf. You know what that's saying to me? Matter of fact, di gɔvmɛnt nɔ ebul fɔ handle dɛn yon security. As a result, dɛn de impose ɔ dɛn de put some kind of fearness to pipul dɛn, fɔ lɛ dɛn nɔ gɛt da energy fɔ ivin go out and celebrate. That's a weak government. That's what that's saying to me. You know? So I was very sad we a kɔl sɔm of di pipul dɛn. Dɛn se, "Oh, I'm not going out. You know, there's not much going on. It just look very dark na do. No motorcar, no transportation." So what are you celebrating? Are you celebrating 62 years of independence? Or you're celebrating sadness, putting bad taste in our pipul dɛn mawt? That's how I see wetin tek ples tide, 62 years later. Yɛ, gi mi smɔl tɛm, sa. Anɔda tin we anɔda gay tɔk bɔt, i se di national agenda. Da gay we kin kam na in platform, a dɔn lisin am for a very long time. I ɔlwez mɛnshɔn dat. Fɔ naw, dis gɔvmɛnt ɔ di nɛks gɔvmɛnt, dɛn nɔ put attention to those things. We are not going nowhere. So, in 62 years, wi stil de kray fɔ layt, wata, and health. There is no national agenda. So we are going to continue to be in this. And then one more last thing. These people dɛn, they have the right to vote. I don't care whether ɛnibɔdi wan vot fɔ, na dɛn rayt. But they should be able to vote very wisely. There should be no favour. If dɛn nɔ want SLPP, dɛn fɔ pul am. If dɛn nɔ want APC the next time around, dɛn fɔ pul dɛn. Bɔt di we wi de vot na da kɔntri de blindly. Sɔm of wi we wi bin dɔn kam, wi dɔn mit during dis wa ya, ɛn dɛn di wa dɔn dɔn. Sɔm of wi bin de in teenagers, 20, 30 years almost now. You know, some of we, if we are not lucky enough, wi kɔmɔt outside of Salone, wi fɔ dɔn de in the baddest situation. A go bak na Salone every few years or every year or so. A de si sɔm of mi frɛn dɛn we wi ɔl na di sem age group. I look at my status, then I look at the status we sɔm of dɛn de. It's just you shake your head. Then yu de tray fɔ ɔndastand where things has gone wrong. It's not that they are not smart lɛk wi, ɔ dɛn nɔ ebul fɔ du certain things dɛn, bɔt di opportunity nɔ de. Sɔm of mi nephews dɛn ɛn mi cousins dɛn, some of them all are very well educated. Dɛn ɔl go na kɔlej. They literally are making at least $200, $300. These are the ones dɛn we dɛn de at the top of the food chain. We pipul se if dɛn de mek 6, 7 millions a month, they are literally making it na Sierra Leone. Are we serious? In 2023, the government needs to do good. They need to do better. So lɛ dɛn lɛf di pipul dɛn. Hopefully, if dis gɔvmɛnt nɔ kam nɛks ia, di nɛks gɔvmɛnt we de kam, lɛ dɛn lɛf di pipul dɛn Independence Day, mek dɛn sɛlibret. Thank you very much, sir. All right, thank you very much, Olamide. We Olamide de tɔk, personally, I know somebody that is an engineer that is working in Sierra Leone. Na 3 million dɛn de pe am. No kidding, 3 million leones. An engineer in Sierra Leone we gɛt digri, 3 million. Hey, God help me. Yɛs, Ezekiel, yu mɛsej, sa, lɔk domɔt fɔ wi. Thank you so much, Triple A. Happy Independence to everybody we de lisin, to all Sierra Leoneans. I tɔf, i tɔf, i tɔf, i tɔf, i tɔf fɔ wi kɔntri, fɔ wi pipul dɛn. Di colonial style system we bin de in place up from the time we dɛn bin de kech slaves. That divide and conquer idea we di wayt pipul dɛn implement, ɛn ivin we dɛn gi independence, that same style was almost implemented and used in government. Na in te tide wi de yuz. Yu no, ɛvri tɛm we a lida nɔ du wɛl, i de fɛn sɔmbɔdi fɔ ang di trɔbul pan. Yu no, I mean, culturally, i de apin in many places. Big wan dɛn du sɔntin, pikin dɛn de arawnd, dɛn put am pan di pikin dɛn. Dis sem behaviour, i de kɔntinyu, yu no, ɛn so wi kɔntri go kɔntinyu fɔ de biɛn bikɔs ɛvribɔdi we de kam de, i nɔ de kam wit di mentality fɔ put sɔntin insay na di kɔntri we go ebul sav di pipul dɛn for years to come. Because the reality is that a bin de tɔk to sɔmbɔdi about the pyramid system we even around the world, bikɔs ivin na di US, yu de si a lot of polarization bikɔs dɛn wɔri bɔt China, yu no. Ɛn so a sho dɛn di pyramid style we a bin dɔn si fɔ lɔng tɛm. And now the Americans are even wary. Ɛn dis go kɔntinyu. Ivin Sierra Leone, it doesn't matter which gɔvmɛnt go kam, tin dɛn go kɔntinyu fɔ bi difikɔlt bikɔs if wi nɔ patiently, especially di lida dɛn, ivin di mɔni we dɛn de pe dɛn, if dɛn nɔ kam to a local level fɔ bil sɔntin na da kɔntri de, i go kɔntinyu fɔ bi difikɔlt ɛn difikɔlt. I'm sorry that a de kam wit dis bad nyuz, bɔt dis na tin we ɔlman fɔ pripia fɔ. Bikɔs bak, way back, di US, di Europeans, na dɛn bin de ɔp dat, na di tɔp ɔf di pyramid. China and everybody, Africa, the continent of Africa, wi ɔl bin sprɛd dɔŋ. And now many are climbing up, and some are close now to the US neck. Ivin na ya, na in mek yu de si di polarization. Bikɔs yu we de na di tɔp, jɔs lɛk we gɛt mango ɔp, wan mango de ɔp and everybody is fighting to go get it. Ɛn di wan pɔsin we dɔn rich de, bifo i de rich de, i dɔn mas mas ɛvribɔdi bifo i de go ɔp de. Naw, if dɛn si ɔp de, yu go pach de, yu de ɛnjɔy. Naw ɛvribɔdi want fɔ go ɔp. As a result, yu de si a lot of trouble, a lot of anxiety. Even in US government, dɛn de gɛt anxiety because people are climbing to come close. Ɛn so yu de si da sem wave naw we dɔn sprɛd across Africa. The Chinese are pushing so hard fɔ lɛ dɛn kam na di tɔp, ɛn na dɛn tɛm dɔn rich fɔ go grab bak insay Africa. So di aydia we mi brɔdaman bin de tɔk se afta indipɛndɛns, dɛn fyu ia dɛn de, tins bin rayt. Yɛs, tins fɔ rayt, bikɔs di pɔpyuleshɔn alon, dat na wan tin we yu fɔ no. If di pɔsin we bin de drim, i no di African system, di Sierra Leone's cultural system, we nɔto wan man to wan uman. Na wan man to many women and many children. And you expect that population we dɛn bin pripia fɔ, fɔ ste di sem? No. It was just 2002 we wi bin de tɔk bɔt 4 million. Now we are talking about almost 8 million. And the same resources we are fighting for, there's no better foundation. Everybody brace. I'm telling you, brace, bikɔs dis sem prɔblɛm naw, di wɔl de fes di sem tin. We Bill Gates bin sit arawnd, i se, fɔ lɛ di resources we wi gɛt arawnd di wɔl, fɔ lɛ i bi inɔf, i se at least 2 billion people has to be eliminated. Ɛn wi nɔ gɛt no family plan system in Sierra Leone. Everybody can just have as many wives as you can, as many children as you can. And you expect di smɔl resources we dɛn de put dɔŋ fɔ lɛ i tek wi ɛniwe? Brace. Brace. We a kin tɛl yɔŋ pipul dɛn fɔ lɛ yu bigin tink wetin yu go put in ples fɔ chenj yu yon layf. So dat da layfstayl we yu bin dɔn mit, we pipul dɛn de gɛt tu, tri uman dɛn, gɛt 15 pikin dɛn, and at the same time is back on the street looking for more. And you expect everything fɔ jɔs switch on like that. And this is why many we gɔvmɛnt nɔ du ɛnitin, the cry is heavier and heavier. Bikɔs wi de na a system we gɔvmɛnt nɔ de provayd fɔ ɛnibɔdi. Yu no, yeah, ovasi we pipul dɛn de, at least dɛn de provayd at least di fud fɔ lɛ pikin dɛn gɛt am. If yu gɛt pikin dɛn, yu nɔ gɛt bɛtɛ jɔb, dɛn de gi yu mɔni fɔ kad fɔ lɛ gɛt fud. We don't have that. And people still living in that same old mentality. Dɛn nɔ de tray fɔ fiks tins. Dis, i go kɔntinyu fɔ bi difikɔlt ɛn difikɔlt bikɔs di wan dɛn we put dɛn in ples, we dɛn nɔ ebul sabi wetin fɔ du, gɛs wetin dɛn go du? Na divide and conquer. Dɛn go kam naw to in klan ɛn tɛl dɛn se, dis tin we i nɔ de wok, na da man we de yanda, na in de mek dis nɔ de wok. Ɛn ɛvride dɛn tɛl yu se yu trɔbul we de pan yu, na da man, na in de kɔz dat. Guess what? We dɛn tɔk am fayv tɛm, de mekin siks tɛm yu go grap am. This is why ivin we yu de si na African countries we dɛn kin atak fɔrinas, bikɔs di indigens we dɛn de de, di lida dɛn we dɛn de na di kɔna, we dɛn nɔ ebul du natin, dɛn kɔntinyu fɔ blem di fɔrinas. Na dɛn dɔn kam tek ɛvritin na yu an. Na dɛn dɔn kam tek ɛvritin na yu an. As a result, dɛn go atak dɛn. Bɔt dɛn nɔ de ɛva atak white ɔ Lebanese ɔ ɛnitin. Dɛn nɔ de ɛva du am to dɛn. Bɔt na dɛn kɔmpin blak, na dɛn de rɔn afta. And the leaders are always laying the foundation fɔ lɛ dis apin. A nɔ kia wetin dɛn bin put in 10 years after independence. Look at the population in Freetown. If nɔbɔdi nɔ de kɔntinyu fɔ mek da risɔsis de lɛ i bi biga fɔ di pay we de gro, na prɔblɛm. And this is what is happening. So i go bi vɛri difikɔlt fɔ lɛ wi jomp up and down because the problem is enormous. Some are personal responsibilities we pipul dɛn nɔ de tek at ɔl. If wi pɔpyuleshɔn de gro ɛvri ia by certain percentage and we are not putting anything in place, ɛvribɔdi de fɛt fɔ da wan bred. Di difikɔlti, i go kɔntinyu fɔ ɛgzajerate bikɔs ɛvritin de kɔntinyu fɔ payl ɔp naw in developed countries, developing countries, di wan dɛn we dɛn de fɛt fɔ go ɔp, dɛn de go Africa naw ɛn grab ɛniaw dɛn de grab. Yu no, di tin i dɔn so enormous naw, wi de wɛlkɔm di aydia. Ɛvritin dɛn de mɔgej am fɔ 25 years, ɛn dɛn wi de gri to am because there's nothing else we can do. Ɛn wi wɔri bɔt way dis tin nɔ de apin. Yu no, di man we gɛt sɔntin we yu dɔn go gi am, if i disayd se, oke, ɛnibɔdi we a de aya na dis iapɔt, na 500,000 a de pe am, ɔ na di minimɔm wej a de pe am. Na to udat i de go kray? Na fɔrina, i nɔ kia sɛf. I nɔ de lisin to yu. And so, in as much as we, o, mi, lɛ dɛn mek am, lɛ wi pe di fɔrinas. Wɛl, lɛ wi bres o fɔ di kray. Unfortunately, mi nɔ de lɛf ɛnibɔdi on a good note because the reality is the reality. Dis pɔnishmɛnt we wi de si so, if wi nɔ ɛmbres di aydia dat wi nid fɔ vot fɔ a lida we go kam a jɛnɛral aydia we wi ɔl go fɛt fɔ, fɔ lɛ wi gɛt am, instɛd ɔf wi kɔntinyu fɔ plɛj am to fɔrinas, dɛn kam ɛn tek am fɔ 30 years, 50 years. Difficult days lies ahead. So ɔlman fɔ bres ɔp fɔ mek yu yon disishɔn we go ɛp yu fɔ di nɛks stɛp. Thank you so much, Triple A. Thank you very much, Ezekiel. Thank you, sir. Yes, yes, sir. A want fɔ se thanks to ɛvribɔdi we patisipet tide. Go de bak tumara. Sierra Leone at 62. Wɛl, the count to 63 starts right now. We hope for the best. But seriously though, a tɛl yu se a nɔ an injinia. And anyway, wi go de bak tumara. A nɔ tɔk wetin a nɔ fɔ tɔk. Wi go de bak tumara, yɛ? I know the good old days, nɔto so? Till we meet again tomorrow, Triple A se, tata.